السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والصلاة والسلام على سيدنا محمد قد أرسل وعلى آله وصحبه ذوي الهدى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. وقال الله سبحانه وتعالى في آية أخرى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله، ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. صدق الله العظيم. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك مستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Di awal perjumpaan, mari sama-sama kita memuja dan memuji Allah, Zat yang Maha Kuasa, Maha Esa, yang tidak beranak dan tidak diperanakkan, yang tidak ada sekutu dan tidak ada sekufu baginya, yang senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya kepada kita semua tiada henti-hentinya. Berikut daripadanya, rahmat teriring salam mari sama-sama teualamatkan kepada junjungan geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang oleh droeneuh nyan ka lheueh geumé geutanyoe dari alam yang penuh dengan kejahilan kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan, sekaligus kepada keluarga dan para sahabatnya sekalian yang telah bersama Rasulullah memperjuangkan kebenaran dan melenyapkan kebatilan, yang telah bersama Rasulullah hijrah dari Makkah Mukarramah menuju Madinah Munawwarah demi tegaknya daulah Islamiyah. Berikut daripadanya, kepada tabi'at tabi'in, para ulama mutakaddimin dan mutaakhirin, yang oleh para ulama telah melanjutkan perjuangan Rasulullah sehingga Islam teupeu bak geutanyoe sampai uroe nyoe. Kemudian hana tuwoe keumuliaan dan rasa takzim geutanyoe ban-bandum mi dan ayah, yang pertama sekali kepada seluruh para alim ulama, para abu, para abun, para walid, para abati, dan sebagainya, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis zikir, pimpinan majlis taklim, pimpinan masjid, dan meunan cit imum meunasah, nyang bandum-bandum nyan nakeuh gurée-gurée geutanyoe nyang ka lheueh geupeubeuet mata, nyang ka lheueh geupeubeuet mata bansa Aceh nyoe, nyang ka lheueh geupeubeuet mata geutanyoe dan bang aneuëk keuturonan geutanyoe. Mudah-mudahan Allah senantiasa melimpahkan kasih sayang-Nya. Mudah-mudahan Allah senantiasa melimpahkan rahmat-Nya dan pertolongan-Nya kepada seluruh para alim ulama, sehingga oleh para alim ulama selalu dan selalu ék geubimbing geutanyoe, mudah-mudahan menjadi manusia yang bahagia di dunia dan juga bahagia di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian hana tuwoe juga keumuliaan ulôn tuan kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum Gampông, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet tuha lapan nyang na lam gampông nyoe, juga kepada ketua pemuda serta anggotanya muda dan mudi, hana tuwoe lôn haturkan kata-kata hormat dan takzim dari ulôn tuan. Kemudian juga hana tuwoe kepada segenap panitia penyelenggara dakwah nyang oleh panitia ka lheueh neumeususah payah, neumeuru'ah untuk terselenggara acara bak malam nyoe. Mudah-mudahan Allah neubalah dengan balasan yang berlipat ganda. Mudah-mudahan Allah catat kepada panitia selaku pahala berjuang di jalan Allah, pahala berjihad di jalan Allah. Mudah-mudahan seluruh panitia yang terlibat mendapat hidayah dan pertolongan Allah. Kemudian juga yang ulôn tuan muliakan, hana tuwoe kepada Teungku Said selaku wakil bupati nonaktif dan juga salah sidroe kandidat calon wabup. Kemudian juga na Teungku Muhib, ya, Teungku Muhib, ya, salah. Teungku Muhib salah sidroe juga calon bupati atau kandidat yang turut hadir, dan juga lain-lain, mungkin na sit hadir. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah nyang geutanyoe mandum beumeusaboh até. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan, kepada Ketua FPI Pidie Jaya serta pengurusnya dan laskarnya. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan, kepada hadirin dan hadirat, kaum muslimin muslimat, para pengunjung dakwah yang dirahmati Allah, yang ulôn tuan muliakan. Mi dan ayah, bak malam nyoe sigohlom lôn tuan peugah haba sikrek dua. Sigohlom lôn tamong dalam dakwah, teuleubeh dilée ulôn tuan lakée meuáh bila dalam penyampaian ulôn tuan na kata-kata nyang kureueng berkenan di hati droen mak dan ayah, na kata-kata nyang kureueng meukeunong di punyueng droeneuh. Teuleubeh dilée ulôn tuan lakée meuáh beuraya-raya that. Kemudian juga ulôn tuan lakée meuáh kepada seluruh para hadirin hadirat, bila dalam dakwah ulôn tuan malam nyoe na kalimat atau na kata nyang kureueng berkenan di hati droeneuh, karena droeneuh tokoh politik atau karena droeneuh politisi, kadang-kadang na nyang haba ulôn tuan kadang-kadang tersinggung politisi-politisi, tersinggung tokoh-tokoh politik. Nyoe lôn lakée meuáh beuraya-raya that, karena hana tujuan lôn tuan malam nyoe untuk menyinggung atau hana tujuan lôn tuan untuk menyerang, tetapi lôn tuan nakeuh malam nyoe untuk menerangkan atau menyatakan teuh nyang hak dan teuh nyang batil. Kan jeuet meunan, mak? Malam nyoe ulôn tuan ingin menyatakan mana yang hak, mana yang batil. Qulil haqqa walau kana murran. Sampaikan itu yang benar. Sampaikan yang benar walau itu pahit. Walau itu pahit harus disampaikan. Lôn tuan rasa hana di antara geutanyoe nyang tersinggung. Karena pakon? Karena nyang hadir malam nyoe nakeuh bandum-bandum lôn tuan rasa saudara-saudara ulôn tuan nyang sapaham dan sekeyakinan deungon ulôn tuan. Karena nyang hadir malam nyoe lôn tuan yakin bandum-bandum ureuëng ahli sunnah wal jamaah. Lôn tuan yakin nyang hadir malam nyoe bandum-bandum bansa Aceh biek-biek peujuang, yaitu keturunan daripada pejuang, keturunan daripada ureuëng-ureuëng meupo, keturunan daripada ureuëng-ureuëng nyang meupo, berarti ureuëng-ureuëng nyang meusoe, keuturonan daripada ureuëng-ureuëng nyang tem bela agama Allah, maka lôn tuan rasa hana nyang teusinggung, keucuali bijéh-bijéh nyang ka meujampu. Maksud jih ka meujampu, kareuna tapike lahé di Aceh, padahai kon ureuëng Aceh nyang seubeunarnya. Mi dan ayah ureuëng syik lôn tuan babandum nyang lôn tuan muliakan. Malam nyoe geutanyoe na kheueh sama-sama tapeugét acara menyambut Isra dan Mi'raj junjungan geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi dan ayah, bacut lôn cerita tentang Isra dan Mi'raj, kemudian juga nanti akan tacerita inti atau apa yang perlu tasampaikan di balik daripada Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala bak malam 27 buleuen Rajab, mi dan ayah, Allah neucok Nabi Muhammad sebagaimana Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram hingga sampai kepada Masjidil Aqsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mi dan ayah, menyatakan dalam ayatnya Allah ka geumé sidroe hamba, yaitu Nabi Muhammad, dari Masjidil Haram hingga sampai kepada Masjidil Aqsa. Mi dan ayah, peristiwa Isra dan Mi'raj terjadi pada Amul Huzni, yaitu pada tahun duka cita. Pakon Rasulullah duka cita, mi dan ayah? Karena Rasulullah ditinggalkan oleh dua droe ureuëng yang sangat berjasa dalam perjuangan Rasulullah. Dua droe ureuëng yang sangat mendukung perjuangan Rasulullah, yaitu Rasulullah ditinggalkan oleh pamannya Abu Thalib, dan yang kedua, Rasulullah ditinggalkan oleh istri tercinta, yaitu yang bernama Khadijah. Mi dan ayah, Khadijah yaitu satu-satunya istri Rasulullah yang luar biasa jasanya untuk Islam. Mi, nan turi Khadijah? Di gampông nyoe na nyang nan Khadijah? Padum na umu kah? 100. Umu-umu Khadijah ka 60 ateueh kadang. Payah takheun nek jah atau mawa jah. Nyang taneuk kheun dek jah sang rab hana lé mak. Nyoe bukon. Karena mi dan ayah, lé geutanyoe keubanyakan watée talét yuboh nan aneuëk bak abu atau bak teungku, abu neuboh nan aneuëk lôn saboh. Geutanyong lé abu, "Inong peue agam?" "Inong, Abu." "Oh, meunyoe inong neuboh Khadijah." Taseuôt lé geutanyoe, "Bék nyan, Abu, beumodern bacut. Bék meujameun that, Abu." Mi dan ayah, geutanyoe takira nan Khadijah meujameun. Padahai mi dan ayah, Khadijah wanita yang mulia, wanita yang pertama yang beriman kepada Nabi Muhammad dan yang mendukung perjuangan Nabi Muhammad adalah Khadijah. Khadijah pahlawan yang tidak ada bandingannya di antara wanita-wanita, mak dan ayah. Hana ureuëng inong laén hebatnya Cut Nyak Dhien, leubeh hebat Khadijah. Hebatnya Cut Nyak Mutia, leubeh hebat Khadijah. Mi dan ayah ureuëng syik lôn bandum. Karena pakon, mi dan ayah? Karena Khadijah 2/3 kekayaan kota Makkah na kheueh milék Siti Khadijah. 2/3, hai mi hai. Meunyoe tasipat tanoh kota Makkah bina luwah, nyan 2/3 atra Khadijah yoh awai. Rumoh-rumoh nyang na di kota Makkah, yoh dilée mi dan ayah, 2/3 na kheueh miliknya Siti Khadijah. Yoh gohlom geukawén deungon Nabi Muhammad, Khadijah lah milioner kota Makkah. Namun ban-bandum abéh mi dan ayah geusumbang untuk perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangankan Khadijah untuk geutitipkan, untuk geukeubah kepada aneuk dan cucoe Khadijah, untuk geukeubah kepada Fatimah, kepada Hasan dan Husein mi dan ayah selaku harta warisan. Jangankan untuk geukeubah sebagai harta warisan, untuk geupajoh keudroe di uroe-uroe tuha Khadijah hana peue pajoh lé mi dan ayah. Untuk geungui keudroe hana peue ngui lé. Abéh babandum untuk perjuangan Nabi Muhammad. Bak saboh uroe, Rasulullah neuwoe daripada perjuangan. Rasulullah neuwoe daripada dakwah. Geukalon Khadijah mi dan ayah teungoh geupeususu Siti Fatimah. Muka Khadijah ka pucat, sehingga Rasulullah neucok Siti Fatimah dari mom Khadijah mi dan ayah. Watée geucok Rasulullah Fatimah dari mom Khadijah, rupanya lam mom Khadijah mak dan ayah kon lé susu nyang jiteubiet, peusit darah nyang keuluar mi dan ayah. Dari mom Khadijah ka jiteubiet darah. Pakon mi dan ayah dari mom Khadijah ka jiteubiet darah? Karena dalam pruet Khadijah hana lé makanan. Wajar muka Khadijah pucat. Rasulullah teumoe mak dan ayah geukalon naseb Khadijah. Ro ie mata Rasulullah neukalon Khadijah pucat dan lam mom Khadijah jiteubiet darah. Hana lé makanan lam pruet Khadijah. Sehingga Rasulullah neutanyong bak Khadijah, "Wahai Khadijah, istri nyang lôn cinta dan lôn sayang, peu kheueh na meunyeusal gata Khadijah, harta gata abéh untuk perjuangan lôn Khadijah? Bak uroe nyoe Khadijah gata hana peue lé tapajoh Khadijah. Padahal gata Khadijah yoh gohlom tameukeuluwarga ngon lôn, yoh gohlom tameurumoh tangga deungon lôn. Gata ureuëng hebat Khadijah. Gata hartawan Khadijah. Gata milioner Khadijah. Gata ureuëng ithée Khadijah. Peue nyang taneuk cok na Khadijah? Gata pengusaha sukses Khadijah. Tapi uroe nyoe Khadijah hana peue lé tapajoh. Uroe nyoe hana peue lé tangui, wahai Khadijah. Na meunyeusal gata Khadijah?" Peue geuseuôt lé Khadijah mi dan ayah? "Wahai Habibullah, wahai kekasih Allah, wahai Rasulullah, wahai suami nyang lôn cinta, tidak akan sekali-kali lôn sesali apa nyang telah lôn nafkahkan untuk droeneuh, ya Rasulullah. Tidak akan lôn sesali, ya Rasulullah, sekali-kali, ya Rasulullah, peue nyang ka lôn jok untuk perjuangan agama Allah, ya Rasulullah. Tetapi, ya Rasulullah, bak uroe nyoe, ya Rasulullah, nyang na lôn seudeh, ya Rasulullah, nyang lôn hai lôn pike, ya Rasulullah, lôn hana peue lé lôn jok keu droeneuh, ya Rasulullah. Hana peue lé lôn bantu perjuangan droeneuh, ya Rasulullah. Dan hana peue lé lôn tagun watée neuwoe droeneuh, ya Rasulullah. Hék-hék neuwoe neubeujuang, ya Rasulullah. Óh neuwoe hana peue lôn hidang keu droeneuh, ya Rasulullah. Hék-hék droeneuh beujuang, ya Rasulullah. Hana peue lé lôn bi keu droeneuh, ya Rasulullah. Maka bak uroe nyoe lôn seudeh, ya Rasulullah. Cuma nyang na uroe nyoe, ya Rasulullah, cuma tuboh lôn, ya Rasulullah. Maka lôn titipkan peusan bak droeneuh, ya Rasulullah. Seandainya lôn wafeuet, ya Rasulullah, perjuangan droeneuh gohlom selesai, ya Rasulullah. Dakwah droeneuh gohlom selesai, ya Rasulullah. Seandainya lôn wafeuet, ya Rasulullah, butuh tuboh lôn, ya Rasulullah, untuk neujadikan jeumbatan, untuk neujeumarang saboh krueng, ya Rasulullah. Silakan neucok tuboh lôn neujadikan jeumbatan, ya Rasulullah. Seandainya lôn ka lheueh neukuburkan, ya Rasulullah, peureulée tuleueng-tuleueng lôn untuk neujadikan seunjata untuk neulawan musoh-musoh droeneuh, ya Rasulullah. Silakan neukueh kubu lôn, ya Rasulullah. Neucok tuleueng-tuleueng lôn neupakék untuk perjuangan droeneuh, ya Rasulullah. Luar biasa, mi dan ayah. Pengorbanan Khadijah, bahkan jiwa raganya, bahkan tulang-tulangnya siap digunakan untuk membela agama Allah. Lôn tanyong, na ureueng inong nyang model nyan di gampông nyoe? Nah. Mi, Na nyang model Khadijah. Nyang dara-dara na nyang model Khadijah. Geuneuk cok bijéh saboh. Nyoe na model nyan tatem ngon ureueng agam. Oh, ureueng agam. Nyang kana meunyoe na model nyan tamah boh nyan. Insya Allah tatem tamah. Man meunyoe model peurumoh Abu Lahab meusaboh sakét ulée dikeupeu le dah. Mi dan ayah ureueng sidroe mandum nyang lôn tuan muliakan, dengan pengorbanan Khadijah. Sehingga mi dan ayah, nyang paling luar biasa lom mi dan ayah, watée Khadijah keuneuk, Khadijah kala doa, ka keuneuk wafeuet. Geukheun lé Khadijah bak Fatimah, "Wahai Fatimah, aneuk nyang lôn cinta, wahai anandaku yang aku sayang, wahai buah hatiku, belahan jantungku, wahai Fatimah, ci talakée bak ayah gata Fatimah bak Rasulullah, surban nyang biasa geugunakan untuk teurimong wahyu dari malaikat Jibril." Geutanyong lé Fatimah, "Wahai bunda, keupeue na surban nyan, wahai bunda?" "Wahai Fatimah, lôn yo that keupada azab kubur, wahai Fatimah. Lôn yo that keupada peumeriksaan malaikat Mungkar dan Nangkir, wahai Fatimah. Talakée surban yah gata, wahai Fatimah, yaitu Rasulullah, untuk meunyoe maté-maté lôn tapeugafan lôn deungon surban yah gata, wahai Fatimah." Nyan ban mi hai. Kemudian Fatimah geukheun bak Rasulullah, kemudian Fatimah geukheun bak Khadijah, "Wahai ibunda, lôn hana lôn jeuet lakée, wahai ibunda, cuba neulakée keudroe bak ayah." Geuseuôt lé Khadijah, "Wahai Fatimah, lôn malée lôn lakée." Malée geulakée mi. Mi, malée geulakée lé Khadijah. Ka keuneuk wafeuet, surban tuha malée geulakée. Kan gero aneuk. Itanyoe mi, na malée meulakée bak lakoe. Rupanya Khadijah hantom meulakée bak Nabi, kan itanyoe. Itanyoe, ék sabe dah meulakée. Bék ilée ka kawin, gohlom kawin kadang ladôm ka meu'en lakée. Nah, model nyan. Mau tapeugah haba, halo, lagée tapeugah haba ngon telepon. Ban tapeugah haba, langsong keunong péng. Na nyang sidroe-droe mata duitan. Na boh na. Mi. Bék le that neumeulakée bak lakoe. Apalagi kadang-kadang yang menjadi beban bagi suami. Sehingga ngon neumeulakée droeneuh, kadang-kadang lé lakoe nyang haram dijadikan halal. Gara-gara peurumoh nyang kuat meulakée. Gara-gara peurumoh, lakée nyoe, lakée jéh peugah. Igob ka ibloe moto, nyoe gohlom na. Igob ka ipeugah rumoh, nyoe gohlom na. Ilong bajée barô. Ilong gleueng jaroe. Ilong uncian. Nyan meunyoe lakée modal göt, ladôm meuancam. Ilong nyan hana neubloe, kubi sapeue. Mai teuh pada hamon pok sapeue. Pokoknya ilong neubloe. Meunyoe hana neubloe, meunyoe hana, hana mau tahu ilong. Meunyoe hana, bék neuwoe rumoh. Aku ureueng gampang ayo buka meulasah. Daripada hana meurumpok sapeue keu nyoe, peuhaleue atra hareuem, bukan peuhaleue atra hareuem neukalon mak pakon jeuet keu peujabat korupsi. Kadang ladôm tuntutan ureueng inong di rumoh. Lakée rumoh raya, lakée moto barô. Ladôm kon inong di rumoh, inong di luwa rumoh. Nyan gawat lom. Nyoe ka le mak. Tadeungoe di media sosial, pejabat-pejabat ibuka rahsia lé lonte online. Itanyoe meunyo ikheun prostitusi online le hana muphom. Bukon putra prostitusi online. Prostitusi, prostitusi keudeh. Ya, prostitusi. Padahai lôn teuh, jinoe ka ibalek bahasa. Pakon ibalek bahasa, mi nyang bèk tateupeue tanyoe. Emang hayeue that penjajah mak. Bahasa ijajah ipakai bahasa-bahasa yang canggih sehingga umat Islam menganggap itu bukan hal yang dilarang. Ayo, le ureueng-ureueng awam hana terpengaruh. Bah, bukan bah peugah jom. Prostitusi pih, tapi keu putra prostitusi. Padahai hai mak, ipeubloe atra nyan. Ya, mi. Ilôn seuring lôn peugah-peugah ma dan ayah. Ya. Meunyoe tajak inan di Meureudu na ipeubloe makanan khas Pidie Jaya, adé Kak Nah, adé Kak Mah. Tajak u Banda Aceh apam. Apam minyak mah. Nyan ureueng meusoe bloe mak. Maka habéh péng rakyat dum. Pakon rakyat murat marit mak. Pakon rakyat menderita. Pakon aneuk yatim deuk-deuk troe. Kamoe mi dan ayah selaku lôn tuan selaku pengurus FPI, kadang-kadang beban hai mi hai luar biasa. Pakon beban? Tiep-tiep uroe bak WA ulôn tuan, bak grup WA, karena na padub-padub boh grup, itamong laporan daripada berbagai macam, teungku neubantu rumoh, teungku kamoe saboh rumoh hana layak huni. Nyoe ban-ban nyoe na geubantu lé BMU di Pidie Jaya. Karena kamoe watée uroe nyan, watée gempa na meubantu di Pidie Jaya, na bantu rumoh, sehingga dibaca oleh masyarakat di seluruh Aceh. Sehingga uroe nyoe ureueng-ureueng hana rumoh ilapor bak kamoe mak. Imeulapor rumoh nyang hana layak huni. Na rumoh ka tireh mi hai aneuk watée malam payah éh bak rumoh gob nyang ujeuen. Na nyang rumoh hana bintéh, hana layak huni, ureueng cedera, ureueng sakét, hana iseumiké lé peumimpin Aceh. Hana iseumiké lé ureueng-ureueng nyang na jabatan. Pakon hai teumé seumiké mi dan ayah? Karena lagée teupeugah meunoe sibok. Ngon peue sibok? Na inong-inong janda laén. Hai teumé seumiké keu janda-janda tua, sabab le janda-janda muda uroe nyoe. Nyoe bukon. Abak meunyoe janda muda, le soe sayang aneuk yatim troe. Meunyoe janda tuha, hana soe peureumeun. Kamoe na pernah mak dan ayah meubantu rumoh di daerah Blang Jeuruen, Tanah Luas. Ureueng inong geuéh bak rangkang dua kali lhée rumoh. Keu rumoh, lagée weue, brok rumoh ngon weue. Ngon weue kaméng brok rumoh nyan. Geuéh bak rumoh, taméh bak pineung. Ureueng ahli ibadah, geutem ibadah, bahkan geutem geuikot suluk tarekat, item ngieng lé peumeurintah. Mi dan ayah hana ibantu, alasan karena umu ka 63 thon. Rupanya aturan bak kamoe inoe ho Pidie Jaya. Aturan bak kamoe ureueng 63 thon hana jibantu lé, karab maté sabab. Malah pih hana itanong udeb-udeb. Péng tadeungoe miliaran u gampông. Lé hôi mé, lé itak lam mai, lé hôi mé dum. Ya, hai lap malam-malam. Mudah-mudahan ini Pidie Jaya hana. Hana aku sain. Mudah-mudahan ini Pidie Jaya hana. Tapi na rumoh di Pidie Jaya baroesa deungon peugöt. Ya, nyan mungkin hana troh laporan. Rumoh ketua majlis taklim. Mungkin hana troh laporan. Keujeuet neulapor. Mi dan ayah ureueng sidroe bandum nyang ulôn tuan muliakan. Jadi mak dan ayah ulôn tuan muliakan. Jadi gara-gara janda-janda muda lawét nyoe ka lheueh. Dan nyang paleng malée lom mak dan ayah uroe nyoe ureueng inong gugat cerai rata sagoe. Gugat cerai ngon lakoe. Hana mupu gugat cerai, hana mupu gugat cerai. Hana mampu jak cre lakoe, hana mampu cre lakoe. Gara-gara Facebook lawét nyoe dum, ureuëng tuha main Facebook, main beukeupeue droeneuh, Abu. Hana geulhôh droe, umu ka sikhan lam uruek, ureuëng inong ladôm. Mantong gugat crai lheueh ngon soe keuneuk meukawen lom. Peungaruh Facebook. Karab maté mantong Facebook. Ka neuboh HP-HP neumeuratéb mantong deh. Na i gampông nyoe. Ai meuhai na i gampông nyoe. Hana. Le that tadeungoe gugat crai lawét nyoe mi. Pasah lakoe. Lôn peugah beu mak. Cara pasah lakoe nyang jeuet-jeuet pasah jeuet beu lôn peugah. Kadang na reuncana. Mi. Lôn peugah beu jeuet. Barô jeuet neugugat crai atawa pasah lakoe. Nyang peurtama, lakoe gasien, abéh gasien. Bék ilée geubloe bajée, meubreueh han ék geupuwoe, sapeue hana. Han ék geupuwoe, lhée boh mok siuroe han ék geupuwoe keudroe neuh. Hana sapeue na, geuduek bak sagoe lampôh gob, hareuta meubiôk hana, ka nyoe, geupuwoe sapeue han ék keudroe neuh. Nyan lé droeneuh jeuet pasah. Meunyoe memang hana sanggob lé. Meunyoe umpamanya lé droeneuh saba, walaupun lakoe gasien, sabab ka janji baroe jih, ilôn hana kuharab hareuta droeneuh hai Cut Bang. Lôn hana kuharab ganteng droeneuh hai Cut Bang. Nyang kuharab droeneuh sihah bék cre, sipadé bék leukang. Aya, geukheun lom lé calon lakoe, ilôn dek hana ék kupuwoe sapeue kon jeuet. Jeuet hai Cut Bang, peunteng lôn droeneuh bék beujadeh keu lakoe lôn. Nyan hom neuh. Nya, mi dan ayah. Jadi meunyoe gasien, abéh-abéh gasien, han ék geupuwoe, daripada droeneuh harus banting tulang untuk tôb nafkah rumoh tangga, nyan mi dan ayah jeuet gugat ceurai. Beubeutôi-beutôi gasien. Teuma meunyoe umpamanya lakoe mampu, tapi hana geupuwoe. Lakoe na hareuta, ka nyan, useuha na, ma hana geupuwoe, nyan ék jeuet gugat ceurai, hanjeuet. Hanjeuet lakée, hanjeuet gugat ceurai, hanjeuet pasah. Kiban cit Teungku? Lapor bak hakim. Hakim yue polisi, yue drop. Yue drop lakoe nyang hana puwoe nafakah, keumudian cok hareuta, sita, jok keu peurumoh. Lakoe nyang hana puwoe nafakah, hanjeuet, hanjeuet gugat ceurai ureueng inong. Jadi nyang phon gasien. Meunyoe lakoe kaya hanjeuet gugat ceurai. Muphom mi? Kira-kira muphom? Walau hana geupuwoe, lakoe mampu pih hana geupuwoe, hanjeuet gugat ceurai, hanjeuet pasah. Jadi lé hakim, hôi lakoe nyan, meunyoe item jak, meunyoe han item jak, drop, yue drop bak polisi, keumudian lakoe nyan, apa kheun, cok hareuta lakoe, sita, jok keu nafkah ureueng inong. Keumudian, nyang keudua, barô jeuet pasah lakoe. Lakoe pungo. Aya, beubeutôi-beutôi pungo, nyan jeuet pasah. Nyang beurikutnya, lakoe keunong peunyakét meunular nyang hana ubat, lagée umpamanya budok, supak, keumudian meunyoe jinoe AIDS, HIV, nyan jeuet pasah. Peunyakét meunular nyang hana ubat. Wa imma peunyakét nyang na ubat, umpamanya kurab. Nyan bék neujak pasah, walaupun meunular, karena na ubat. Lakoe meukurab atau lakoe meukudé. Ka neujak pasah droeneuh, hanjeuet. Keumudian, nyang jeuet pasah lom, lakoe leumoh. Hék tapeugah-peugah han jaga. Muphom? Muphom? Hai, tahu nyang muphom? Bukan ke. Geuéh keudroe, ya. Idangan ka tamé ukeue, geuéh keudroe. Nyan jeuet pasah. Ya. Bèk di peugah lakoe lôn leumoh, Teungku. Pakon leumoh? Aneuk peudumoh kah? Ai, aneuk na meuteulutheng kah? Peue leumoh? Mi dan ayah. Kemudian, ya, berarti jeuet pasah, lakoe, budok, supak, ya, leumoh, ya, atau puntông, nyan jeuet pasah. Hadirin hadirat mi dan ayah, bèk hana muphom sapeue ya gugat cerai, lawét nyoe le that gugat cerai, le that di Aceh, mi dayah uroe nyoe igugat cerai, cerai lakoe. Nyan han sah, hakim nyang peucerai. Nyan hakim nyan harôh tanggong jaweueb singoh di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Pakon mi dan ayah? Karena meunyoe han sah cerai, kemudian neumeunikah laén han sah. Neumeunikah ngon lakoe keudua han sah. Karena pakon? Karena droeneuh mantong peurumoh gob. Na muphom mi? Na muphom? Hadirin hadirat mi dayah, kembali kepada meunoe. Jadi Siti Khadijah, Siti Khadijah mi dan ayah hantom geulakée sapeue bak Rasulullah. Maka watée keuneuk wafeuet geuyue lakée bak Fatimah, Fatimah talakée siat. Dumnan jasa Khadijah kepada Rasulullah. Dumnan le pengorbanan Khadijah kepada Rasulullah, mak dan ayah. Tapi sikrek surban han geujeuet lakée watée keuneuk wafeuet. Rupanya mak dan ayah, Allah Maha Mendengar. Apa yang diucapkan oleh Khadijah? Allah neupeurintahkan malaikat Jibril, "Hai Jibril, cok ija syurga, wahai Jibril. Cok pakaian syurga, wahai Jibril. Jok keu Muhammad sebagai gafan peurumoh daripada Nabi Muhammad, yaitu Khadijah." Maka Jibril geuimé bagah-bagah mi dan ayah, geuintat bak Nabi Muhammad, yaitu gafan Khadijah dari syurga. Luar biasa Khadijah mi dan ayah. Luar biasa mak. Neukalon pengorbanan Khadijah. Kemudian mi dan ayah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat cinta kepada Khadijah. Bahkan óh lheueh wafeuet Khadijah, mantong teuingat-ingat keu Khadijah. Bak saboh uroe, Rasulullah mi dan ayah geupeuéh Aisyah lam leumong Khadijah. Teungeut Aisyah, geupeuéh Aisyah lam leumong Rasulullah. Teungeut Aisyah lam leumong Rasulullah. Nyan ban romantis udeb rumoh tangga Rasulullah. Mi, rumoh tangga Rasulullah sangat romantis. Maka Rasulullah neukheun, "Baiti jannati, rumah tanggaku syurga bagiku." Droeneuh lôn tanyong, na tom geupeuéh lam leumong suami na? Ui. Hana. Meusigoe hana. Neuéh. Droeneuh ureuëng agam neupeuéh sigoe-goe. Bék apon ureuëng inong. Nyan. Walaupun lé geutanyoe na reuncana meukawen laén, bék beungéh keu ureuëng inong phon. Bék hamé taeu lé ureuëng inong phon. Ka nyan, adak jeuet meukawen, meukawen ju laén ngon inong phon bék beugöt singgah na jiteupeue. Ka nyan mi. Hadirin hadirat mi dan ayah nyang ulôn tuan muliakan. Rasulullah mak sangat romantis dalam rumoh tangga. Geupeuéh Aisyah lam leumong. Teungeut Aisyah lam leumong sambil geubeulai oleh Rasulullah. Watée teungeut Aisyah mi dan ayah, Rasulullah teuingat keu Khadijah, sehingga Rasulullah teumoe rhot ie mata Rasulullah ateueh mieng Aisyah nyang leumbut. Kemudian mi dan ayah jaga Aisyah, geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakon neumoe ya Rasulullah?" Geuseuôt oleh Rasulullah, "Wahai Aisyah, lôn moe hana salah gata, Aisyah. Kon gara-gara kureueng gata Aisyah, lôn muak. Teuingat keu Khadijah, wahai Aisyah. Watée geukheun hai mak lé Rasulullah teuingat keu Khadijah, Aisyah mirah muka, cemburu Aisyah. Nya, rupanya hai mi, Aisyah watée geudeungoe nan Khadijah cemburu geuh. Keujeuet lé tanyoe ureuëng agam bék taseubot-seubot na ureuëng inong laén ikeue ureuëng inong droe teuh. Droeneuh mi meuseu geukheun lakoe droe nyan, ho. Na aneuk miet, na aneuk miet, alhamdulillah. Nyang na aneuk miet laén na reuncana woe. Beudôh jan tiga. Atau nyang na reuncana tamah aneuk miet? Na? Hana? Meunyoe na, na idin. Nyang na aneuk miet, na idin. Atau nyang na reuncana tamah aneuk miet, tunyok jaroe. Mi dan ayah. Nyang kaleng, nyang na aneuk miet, woe ju. Rupanya hai mak, nya, ureuëng inong, óh geuseubot nan ureuëng inong laén dikeue ureuëng inong, nyan ureuëng inong cemburu keu nyoe mi. Meuseu droeneuh geukheun lé lakoe droeneuh, "Hai ma, ipeue tateupeue? Lôn jak u glé-glé meunoe lôn kalon sidroe ureuëng inong kôb tari teuh." Na teupeh até nyoe? Teupeh. Na teupeh. Teupeh walau óh neulheueh droe bak ceureumen droe, bék lé gob droe keudroe ya neuh. Teutap teupeh até meunyoe geukheun ureuëng inong laén tari. Keujeuet lé ureuëng agam bék ceukat-ceukat na ureuëng inong laén ikeue ureuëng inong droe. Nan deungoe ureuëng agam. Keujeuet droeneuh ureuëng agam meunyoe neuk meukawen ngon inong laén bék lakée-lakée idin bak ureuëng inong, teupeh ureuëng inong. Nan deungoe ureuëng agam. Hai mi hai, meunyoe geulakée idin bak droeneuh bi buhan. Han peue sidakée idin mah hék mantong. Ladôm ureuëng peugah payah lakée idin, peue talakée idin, si hana idin. Karena meutalakée idin sama-sama, sama dengan ka tapeusaké até ureuëng inong. Teupeh até neuh. Kiban di ureuëng agam meukawen laju, bék lakée-lakée idin asai bade sagai. Kan jeuet meunan mi. Hai mi hai. Meuseu lakoe droen meukawen laén, beungéh neuh. Beungéh. Hai mi, lakoe droen neuh ikot Nabi, keuneuk amai sunnah Nabi na beungéh neuh. Beungéh amai sunnah Nabi. Adoh beugah lé nyan sunnah Nabi beungéh. Nyan saban ngon si Ahok teuh. Nyang ka jeuet neujak di si Ahok. Hai mak. Ya, asai beuadé. Beungéh jeuet bék beungéh keu meukawen, beungéh keupada hana adé. Meunyoe adé, han jeuet beungéh. Keu hana adé, beungéh keu hana adé, kon beungéh keu meukawen. Hana masalah. Jeuet neukheun droen bak lakoe neuh, hai cok abang, hai teungku, atau hai peue nyang biasa neuhôi. Ulôn kok sayang keu droeneuh. Daripada droeneuh jeuet keu asoe neuraka lantaran hana adé, maka bék neumeukawen laén. Takot-takot hana adé. Meunan jeuet neukheun. Bék neukheun nyoe cit keuneuk meunyan meukawen lé rumoh-rumoh kuteuk. Nyan jeuet. Mi dan ayah. Bék panyang that tapeugah keu beungéh droeneuh. Jadi, Aisyah mirah muka. Sehingga mi dan ayah ureuëng sidroe mandum geukheun lé Rasulullah, "Ya Aisyah, teuingat keu Khadijah kon kareuna tari Khadijah, Aisyah, gata tari Aisyah. Gata wanita cantik, wahai Aisyah. Cuma lôn teuingat Khadijah kareuna peujuangan Khadijah, kareuna le that jasa Khadijah." Nyan kalon mi, wah barô Aisyah hana weueh até lé. Barô Aisyah gadôh mirah muka mi dan ayah. Ureuëng sidroe bandum nyang lôn tuan muliakan, neukalon Rasulullah ka wafeuet Aisyah, ka wafeuet Khadijah, ka geumeukawen laén ngon inong gadis, yaitu Aisyah, mantong teuingat keu Khadijah. Kareuna pakon? Kareuna mulia that Khadijah. Meunyoe tanyoe akai teubrok, bék ilée ka maté mantong udeb han ingat lé. Nyoe bukon. Akai lagée peurumoh Abu Lahab. Nyan mantong udeb tuwoe geuh, ka lheueh lé ka maté. Hadirin hadirat mi dan ayah, Maka mak dan ayah, watée wafeuet Khadijah, Rasulullah sangat keuhilangan. Rasulullah gundah, sedih Rasulullah. Karena pakon? Peurumoh nyang teucinta, nyang meundukung peujuangan Rasulullah, ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nyang keudua, mi dan ayah, wak meuninggalnya Abu Thalib. Siapa itu Abu Thalib? Abu Thalib adalah pamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mi dan ayah. Walaupun Abu Thalib secara lahé, mi dan ayah, hana meuiman, secara lahé Abu Thalib hana meuiman keu Nabi Muhammad. Soal batin nyan urusan bainahu wa bainallah. Secara lahé Abu Thalib hana meuiman. Secara batin hana teupeue geutanyoe, mi dan ayah. Ureuëng syiek lôn mandum nyang lôn tuan muliakan, walaupun secara lahé Abu Thalib hana geumeuiman kepada Nabi, tapi jasa Abu Thalib luar biasa untuk perjuangan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mi dan ayah. Watée ureuëng laén dineuk ganggu Nabi, Abu Thalib nyang dangkong, mi dan ayah, nyang geukheun, "Bék coba-coba ganggu Muhammad. Darah Muhammad nyawöng di lôn. Bulée Muhammad darah di lôn." Nyan ban Abu Thalib mak dayah geudong kong geudukung peujuangan Nabi Muhammad, sehingga Nabi Muhammad yoh mantong udeb Abu Thalib, mi dan ayah. Hai geujeuet ganggu lé kafé musyrik Makkah. Teutapi óh lheueh wafeuet Abu Thalib, lheueh meuninggai Abu Thalib, mak dan ayah, ka jeuet ganggu Nabi Muhammad secara terang-terangan oleh kafé musyrik Makkah. Bahkan, mi dan ayah, ka beurani jikeupung rumoh Nabi, sehingga Allah neupeurintah Nabi Muhammad untuk hijrah. Óh lheueh hana lé Abu Thalib. Maka sibrôk-brôk geutanyoe, mi dan ayah, sibrôk-brôk geutanyoe beuna lagée Abu Thalib. Ka paléh geutanyoe bék peubrôk teungku, bék lawan teungku, bék lagée PKI. Ka nyan. Ka brôk geutanyoe, mak dan ayah, bék lagée Abu Lahab. Ho ka pemuda-pemuda gampông nyoe, tokoh-tokoh gampông nyoe, tokoh-tokoh di Pidie Jaya, ka paléh geutanyoe bék lagée paléh Abu Lahab. Abu Lahab hai mak lheueh paléh droe geuh, geuganggu Nabi, geukueh mon bak jalan Nabi dakwah. Geukueh mon nyang rhot Nabi. Nyan ban paléh Abu Lahab, padahai keu Nabi na keumuen. Mangkon paléh. Lheueh geukueh mon, geutôb ngon ôn kurma nyang rhot Nabi, nyang ban haram jadah akai. Geujeubak Nabi. Jinoe kon le nyang model-model nyan mak kan? Le boh na? Nyang kalon uroe nyoe mak. Ulama-ulama dijeubak oleh rezim-rezim bijéh Abu Lahab. Rezim nyang mat nanggroe uroe nyoe mak dan ayah. Rezim uroe nyoe nyang mat Indonesia, yaitu rezim bijéh Abu Lahab. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Kalon mi dan ayah, ureuëng syiek lôn bandum. Ulama uroe nyoe dijeubak. Ulama diperkarakan. Abu Bakar Baasyir dijeubak sehingga Abu Bakar Baasyir bisa ditangkap mi dan ayah. Nyan Abu Bakar Baasyir memang dijeubak. Ulôn tuan mak dan ayah karena sering pukon lôn peugah haba lagée nyan rupa, lôn peugah haba kasar, ateueh hak tapeugah hak, ateueh nyang batil tapeugah batil. Lôn tuan pernah dineuk jeubak mak. Thon 2008, lôn tuan dijeubak. Alhamdulillah tidak bisa terjebak. Dijeubak ulôn tuan. Dimé Budi Budaya. Nyang saboh moto ditawarkan untuk buka ladang jihad di Aceh. Dijeubak. Sehingga ulôn tuan pernah didrop mi dan ayah, dikenakan pasal menyembunyikan teroris. Dimé keudeh bak Kapolda. Alhamdulillah dengan doa para ulama, khususnya Abu Kuta Krueng, geukirém bak ulôn tuan, bak salah sidroe rakan ulôn tuan, geukirém doa, geuyue baca doa nyan lewat HP. Lôn baca doa nyang geujok lé Abu Kuta. Alhamdulillah mi dan ayah, awaknyan hai teupeu tanyong. Hai teupeu tanyong. Watée troh dari pusat jak pareksa, hai teupeu tanyong. Oh, ini pareksa, hai teupeu tanyong. Ngon doa Abu. Akhé buet, hana muphom alasan ipeuleueh. Mi dan ayah ureuëng syok mandum dijeubak. Kemudian, lam ban-ban nyoe, watée kamoe neuk treun mak dan ayah, neuk thon, neuk tham peringatan thon barô Masehi di Lhokseumawe. Watée kamoe neuk konvoi dilarang, sehingga watée malam di-SMS ulôn tuan, tidak boleh ada konvoi besok. Kemudian mi dan ayah lôn tuan tetap peugét acara konvoi untuk lihat ceramah, ceramah keliling, zikir keliling. Tapeuingat ureuëng bék na nyang peugét peringatan thon barô Masehi. Sehingga mi dan ayah ban beungoh ka troh awak bersenjata, Udayah. Ka troh ngon senjata. Lôn tuan teungoh lam seumeubeuet troh awak meusenjata Udayah. Di lam seumeubeuet yue ék bandum lam meuseujid. Lôn yue ék lam meuseujid, lôn peugah meunyoe peureulée jak keunoe ék bandum meuseujid. Meuhan bék jak lé keunoe, hanjeuet teuh-muka lé keunoe. Payah ék bandum. Watée troh lam meuseujid meulôn bren teuk. Lôn peugah seunjata awak kah ibloe ngon péng rakyat, kon jak puya-puya santri. Kon jak puya-puya ureuëng dayah. Mantong le pancuri-pancuri di luwa, mantong le agen-agen ganja di luwa, mantong le agen-agen sabu di luwa, mantong le koruptor-koruptor di luwa nyang peureulée puya ngon seunjata nyang ibloe ngon péng rakyat. Mi dan ayah, ureuëng syok mandum, lôn bi ubat nyan, rupanya golom gét puléh cit. Bahkan na kata-kata ikheun bak santri ulôn tuan, nyoe payah tajeubak lagée tajeubak Abu Bakar Basyir. Rupanya mi dan ayah Abu Bakar Basyir memang dijeubak. Hadirin hadirat mi dan ayah, kemudian neukalon lam ban-ban nyoe mi dan ayah. Ulama teungoh dijeubak dengan berbagai macam jebakan. Nyang hana biasa, nyang tidak bisa dijeubak, ingin dituduh dengan berbagai macam pasal agar ulama tidak bisa berbicara, agar ulama tidak bisa, tidak bebas berbicara, mi dan ayah, apalagi ulama-ulama yang hak, dai-dai yang hak ingin dibungkamkan, ingin ditôb abah supaya tidak bisa berbicara. Na nyang dijeubak dengan péng sehingga hanjeuet peugah haba lé. Kaya na nyang dijeubak dengan berbagai macam mi dan ayah sehingga tidak bisa berbicara lagi. Na nyang ladôm hana bisa dijeubak ngon péng lagée Habib Rizik. Habib Rizik mi dan ayah pernah ditawarkan 1 triliun untuk menghentikan demo 212. Untuk menghentikan aksi 212, Habib Rizik ditawarkan dana cash 1 triliun. 1 triliun mi, nyan tudum péng 1 triliun. Na tom neu-eu? Hah? Hana. Ilôn hana cit. 1 triliun. Kira-kira meunyoe geutanyoe jok 1 triliun. Kira-kira. Mi, kira-kira ikheun bak droeneuh hai. Nyang pat péng 1 triliun, neucre lakoe. Mupake ngon lakoe, kira-kira neucok boh han? Han. Han neucok. Han neucre boh han neucok. Mi dan ayah. Kemudian mak dan ayah, karena awaknyan ureuëng sidroe mandum paleng beungéh Habib Rizik dikala ék geukumpolkan massa pada aksi 411. 3 juta leubeh umat Islam bisa terkumpul mi dan ayah. Maka ingin digagalkan 212. Karena lé antek-antek PKI paleng yai kebangkitan Islam. Paleng yai kebangkitan Islam di Indonesia mi dan ayah. Karena awak PKI uroe nyoe mak dan ayah, antek-antek PKI uroe nyoe nyang kana lam parlemen, kana lam instansi-instansi terkait di dalam pemerintahan, ingin dihapus agama. Teuh bukti ingin dihapus agama, bak kolom KTP dineuk hapus kolom agama. Bak kolom KTP mak teungoh diupayakan kolom agama agar bisa terhapus. Ladôm na nyang kheun alah meutungku meubak KTP dihapus hana masalah, nyang penting tanyoe beu Islam. Nyang penting até di Islam, bak KTP dihapus boleh hana masalah. Mi dan ayah, meunyoe dihapus bak KTP kolom agama, maka watée sensus penduduk di Indonesia, maka hasilnya adalah warga negara Indonesia 100% tidak beragama. Siapa mereka? Meunyoe hana agama, sama dengan komunis alias PKI. Bèk tapike tanyoe hana hubua. Alhamdulillah, tanyoe uroe nyoe mak mantong agama bak KTP. Walaupun Islam bak KTP, alhamdulillah. Walaupun bak droe teuh bak até kadang-kadang hana lé Islam, tapi bak KTP mantong Islam. Alhamdulillah, bak KTP mantong Islam. Pakon alhamdulillah, Teungku? Mi dan ayah uroe nyoe mantong ya musoh, mantong diperhitungkan dengan jumlah umat Islam di Indonesia. Karena 80 sekian persen warga negara Indonesia adalah beragama Islam, mantong bangga dia dengan negara-negara lain karena mayoritas warga negara Indonesia adalah beragama Islam, walau Islam bak KTP. Maka teungoh diupayakan oleh antek-antek PKI mak, oleh aneuk-aneuk PKI nyang kana di DPR untuk dihapus kolom agama bak KTP. Ureueng syiek lôn mandum, bèk tapike cerita PKI mi dan ayah cuma cerita isapan jempol belaka, cuma mimpi di siang bolong, cuma hoak. Kon mi, kon hoak, kon cerita palsu. Karena apa kon? Aneuk PKI nyang na lam DPR RI nyang bernama Ribka Tjiptaning pernah ituléh buku Aku Bangga Jadi Anak PKI. Anak PKI memasuki parlemen. Kemudian mi dan ayah dipeugah pengakuan yang beredar di YouTube. Peue pengakuan daripada Ribka Tjiptaning, yaitu 15 juta. 15 juta aneuk PKI yang sudah siap tempur. 15 juta aneuk PKI, 15 juta mi dan ayah. 15 juta galom cucoe peugah. 15 juta anak-anak PKI yang sudah siap, belum cucu. Karena awaknyan hana iboh data mi. Pat na mantong anggota PKI, umpamanya di gampông nyoe na anggota PKI jameun, nyan tetap tercatat hana iboh. Maka uroe nyoe aneuk-aneuk seutôt. Kira-kira di gampông nyoe na mak jameun-jameun ureueng nyang jeuet keu anggota PKI? Ho ureueng agam ka na peue hana? Ho ureueng tuha-tuha na peue hana? Hana. Meusidroe hana. Meunyoe na cucoe-cucoe jih, aneuk-aneuk jih harus waspada. Karena direkrut kembali mi dan ayah. Teungoh dipeusaho kembali. Aneuk-aneuk PKI peusaho kembali. Kemudian juga imita anggota laén, teungoh direkrut anggota-anggota laén. Teungoh direkrut mi dan ayah anggota-anggota dari pemuda-pemuda geutanyoe. Teungoh direkrut anggota daripada saudara-saudara geutanyoe. Teuma hana ipeugah sagai keu PKI. Pernah mi dan ayah anggota FPI di Banda Aceh, di Aceh Rayeuk, ditawarkan oleh awaknyan untuk bergabung. Ipakat tamong lam awaknyan, mah hana ipeugah nan organisasi sagai. Itanyong lé anggota, mah hai teupeue nyan anggota FPI. Hai teupeue lé awaknyan nyan anggota FPI, pakat. Karena ipike preman, sabab kamoe FPI keu na preman cit, na nyang tato, kadang-kadang nyang bantau bat. Tamong FPI hana iteupeue karena ban-ban tamong. Ipakat untuk bergabung, itanyong peue atra tugas. Ipeugah saboh takue ulama 350 juta. Satu leher ulama bayarannya 350 juta mi dan ayah. Nauzubillah summa nauzubillah. Kira-kira meunyoe ipakat pemuda-pemuda gampông tanyoe, saboh takue 350 juta na pengikut peue hana? Oh, pemuda gampông nyoe. Hana. Neupatéh droeneuh mi? Meunurot pemuda peugah han hana intin tamong. Neupatéh? Mi, ipat ilok sukon ma ipoh dalam ulama. Mai maté ipoh. Pulang ulama. Jinoe bak media sosial mak dia na macam dum icaci ulama awak Aceh. Aneuk Aceh ngon bahasa Aceh dicaci ulama mi dan ayah. Difitnah ulama, dikheun keu ulama peue nyang galak. Tanda mak dan ayah kala aneuk-aneuk tanyoe nyang ka jeuet keu PKI. Tanda aneuk Aceh uroe nyoe, le wilayah nyang ka tamong anggota PKI, walaupun hana ituléh nan ormas PKI, hana ituléh. Tapi misi jih adalah misi komunis. Mi dan ayah. Bayangkan mak dan ayah ma ipoh, pakon, gara-gara keunong sabe ya. Awak sabe bèk ilèe, bèk ilèe, bèk ilèe pula mak péng-péng meuseujid gata. Nyoe bukon. Neukalon uroe nyoe nyang hantom tadeungoe baroekon di Aceh. Céléng meuseujid, rab rata meuseujid uroe nyoe gadôh mak dan ayah. Pakon? Karena awak keunong sabe tidak ada pertimbangan. Hana ituri tubèe KO. Sehingga mak dan ayah tajak inoe rata meuseujid, céléng di kamoe ikat bak damé. Ikat hanjeuet ngon taloe, payah ngon ranté. Nyoe bukon. Nyoe bukon. Céléng meuseujid hanjeuet lé kayèe atau kaca, payah tabung gas. Han patéh jih neujak. Lam ban-ban nyoe di Pidie lôn deungoe na gadôh céléng meuseujid cit. I Aceh Rayeuk, i Banda Aceh na gadôh. Dum péng meuseujid mak item cue. Péng aneuk yatim item cue. Ma item poh. Ka keunong sabe. Apalagi bayarannya satu kepala 350 juta. Soe nyang hana teugeuyue? Meunyoe awak keunong sabe, na pertimbangan? Hana. Urat ka abéh putôh. Berarti agen sabe, pengguna sabe, na kheueh calon-calon anggota PKI. Keujeuet agen sabe, bijéh PK. Na i gampông nyoe. Oh, na. Na, kadang na sekitar nyoe, lôn deungoe daerah Ulu Negeri na. Tapi kai gampông nyoe. Gampông nyoe na? Oh, nunggu. Hana lé. Nyoe na drop bijéh PKI ya. Bèk hék dak mita pat PKI, pat PKI nyang keu awak agen-agen sabe bijéh PKI ya. Ipoh bansa mak. Ipoh aneuk geutanyoe. Hana peue harab mak eu jeuet keu aneuk meunyoe ka keunong sabe. Hana peue keubah toko meubanjak. Hana peue keubah mi dan ayah blang seuluah teuntang mata. Hana peue keubah. Abéh banmandum mak mi eu. Karena sigoe piep sabe 500 ribèe. Sigoe piep naéng sijuta. Pane gaji mak? Bayangkan mak dan ayah meunyoe aneuk geutanyoe keunong sabe. Pemuda-pemuda geutanyoe keunong sabe. Akan lahé singoh pemimpin-pemimpin pungo. Pemimpin-pemimpin keunong sabe. Jeuet keu geuchik-geuchik keunong sabe. Meulasah-meulasah ibu belawa. Nyoe bukon. Hah? Meunyoe geuchik, geuchik sakau. Ureueng ka sakau mi darah-darah droe jih. Mi hai teupeu piep lé, lem jak kaméng dihirup. Hai teupeu piep lé, bensen-bensen jih. Mangkon hat oh beugöt lé. Hana ituri tubèe KO jih. Maka mak dan ayah, nyoe beuhati-hati. Karena nyan program komunis Cina. Cina mi dan ayah, na kheueh di belakang PKI. Di belakang gerakan PKI na Cina. Di belakang gerakan PKI adalah komunis-komunis Cina. Maka Partai Komunis Cina, mak dan ayah, ya, ijak keunoe Indonesia, jak meurumpok ngon presiden, disambut oleh presiden, kemudian oleh partai, ikirim kader, partai yang berkuasa uroe nyoe mi dan ayah. Partai pun, apa peugah man, partai Mak Lampir. Partai nyan, seperti tong ngon PKI. Ikirém kader untuk meurunoe bak PKI Cina, untuk kerja sama ngon Partai Komunis Cina. Mai deh kon PKI kheun, PKC, Partai Komunis Cina. Tapi komunis, mi dan ayah. Maka lé komunis untuk dipeunco Indonesia, untuk dipeujeuet generasi Aceh, malah generasi Indonesia, pemuda-pemuda Aceh dan pemuda Indonesia agar menjadi anggota mereka harus racun ilée ngon sabe. Meunyoe ka ék diracun ngon sabe mak dan ayah, ho nyang tamong PKI meunang. Neupatéh buhan. Neupatéh buhan. Neukalon hai mak awak keunong sabe, kawat-kawat listrik jua. Man ék hanjeuet keu anggota PKI. Óh ka keunong sabe, mi dan ayah, ureuëng syedara bandum, dengan mudah direkrut oleh mereka. Dengan uang banyak terpengaruh ureuëng mi dan ayah, ureuëng syedara bandum. Terpengaruh mi dan ayah nanggroe-nanggroe ipeubloe awak. Pakon lam DPR uroe nyoe mak dayah le DPR hana bereh. Memihak kepada asing dan aseng. Membela-bela asing dan aseng. Menindas rakyat sendiri. Tidak membela rakyatnya yang telah memilihnya. Hana ibela, pakon mak dayah ibela-bela asing dan aseng? Karena mereka adalah ureuëng-ureuëng nyang keunong sabe. Ureuëng syedara bandum. Sabab sabe nyoe mak kon peunajoh ureuëng bangai. Nan turi lé sabe. Kon sabe peunajoh nyoe ureuëng gasien, kon sabe peujong beulimeng. Sabe peunajoh awak kaya. Hadirin hadirat mak dan ayah. Jadi lé Cina ipeutamong wilayah keunoe Indonesia. Na, neukalon meuton-ton sabu dari Cina. Memang Cina nyan hanjeuet keu syara demi. Memang haram jadah jih. Keujeuet alhamdulillah baroesa inan ka na ka teujadi. Alhamdulillah kaya woe banyak lét ma keudeh bèk lét, bèk kirém lé keunoe. Takbir. Nyan, tameulakée bak Allah, soe nyang teupiléh jeuet peumimpin, bèk lé peutamong Cina biet haram jadah, PKI, bijéh hana göt, nyang paih meunoe ada buat, pam, tasipak lét ma. Ya. Memang hanjeuet tamong ngaji, mak. Ya. Apapun alasannya, Cina biet hana göt, bangsa hana göt, bangsa penipu. Nyoe bukon. Engkalai kok i Jepang ipeugöt moto Honda, ipeugöt mocin, motor Cina, dua uroe ka reuloh. Ha. Emang biet hana göt. Ha? Bangsa penipu. Ha? Ya. Jadi mi dan ayah, Cina hanjeuet tamong. Ma alhamdulillah ureuëng droeneuh Pidie hana itamong Cina u Pidie. Ha? Nyoe masuk Pidie cit. I Gulai Glik hana Cina meukat. Hana kan? Alhamdulillah. Seluruh Pidie lôn kalon hana Cina, i Beureunon hana Cina. Banda Aceh na Cina. Ha? Cina putéh hana, Cina itam lé na ho. Hai mi. Alhamdulillah na Pidie hana Cina. Maka alhamdulillah bagah reaksi masyarakat Pidie ya. Walaupun Pidie ya, bagah reaksi. Jadi hanjeuet teurimong Cina. Apapun alasan, pulom jak pasang-pasang embel-embel Cina. Alhamdulillah bagah neutulak, alhamdulillah. Nah, dengan berkat kerjasama babandum pihak, dengan berkat kerjasama pemerintah, rakyat, ulama, alhamdulillah hana itamong lé, tameulakée bèk igisa. Bèk igisa lé, amin ya rabbal alamin. Mi, pakon lôn peugah hanjeuet tamong ngon Cina? Hah? Takot mak dayah cuma bak muka göt, i likot ipeutamong sabe. Lagée program reklamasi. Ya. Lam tiang reklamasi, ipeutamong sabe lé haram jadah Cina, ya. Hah? Awaknyan mi dan ayah, karena ineuk kuasa jih, ineuk kuasa nanggroe. Kalon Ahok. Ahok pernah dipukon, Ahok ka dipeuék keu gubernur DKI. Irencana agar jeuet keu presiden atau RI 2 paling kureueng. Lheueh ekonomi dikuasa lé Cina, mi dan ayah. Ekonomi dikuasa lé Cina. Kemudian, ineuk kuasa politik, artinya nanggroe beudikuasa lé Cina. Ureuëng sidroe mandum. Ekonomi uroe nyoe ekonomi Cina nyoe. Ekonomi ka dikuasa Cina, nyoe bukon. Nyoe bukon, mak. Taakui atau hana taakui, geutanyoe uroe nyoe tameubloe bak Cina Medan. Toke-toke nyang na di Aceh, jak u Medan meubloe bak Cina Medan. Perusahaan-perusahaan le that uroe nyoe mak dan ayah atra Cina. Lampôh-lampôh perkebunan le that atra Cina. Sehingga uroe nyoe mak di Indonesia, Cina sudah menjadi tuan tanah. Di Indonesia tanpa sadar uroe nyoe, Cina ka jeuet keu tuan tanah mi dan ayah. Ureuëng sidroe mandum mi dan ayah. Nyoe tamah lom mak ineuk kuasa politik. Ineuk kuasa negara. Uroe nyan Ahok hana berhasil. Nyoe ka ineuk peuék laén. Kemudian mak dan neukalon menteri-menteri nyoe, padum droe menteri awak Cina. Awak Cina. Kemudian ureuëng sidroe mandum nyang lôn tuan muliakan. Na partai. Partai awak Cina. Ketua jih awak Cina. Pura-pura sagai. Pakai kupiah, pakai ridak. Jak bak ulama. Hati-hati. Mah hanjeuet taseubut bak nyoe mata masa kampanye hanjeuet taseubut partai kira fitnah tu. Hah? Partai Cina turi. Turi. Ha, turi keudroe nyoe. Nyang hana turi tanyong bak ureuëng turi. Mi dan ayah licik. Jineuk kuasai nanggroe nyoe, jineuk peuhanco. Nyoe uroe nyoe mak dah sadar atau hana? Geutanyoe uroe teungoh dijajah lé Cina. Indonesia, bahkan Aceh, ka rhot mak dan ayah teungoh dijajah oleh Cina. Pemimpin uroe nyoe mak dan ayah, pemimpin yang membela Cina, membela kepentingan Cina, membela kepentingan asing. Rezim uroe nyoe mak dan ayah membela kepentingan asing, yaitu kepentingan Cina. Karena pakon? Karena mi dan ayah dibiayai oleh Cina. Uwak dana kampanye dibiayai oleh Cina, oleh sembilan naga. Dibiayai oleh sembilan naga mi, yaitu sikureueng pengusaha-pengusaha, konglomerat-konglomerat Cina. Dibiayai ureuëng sidroe mandum, sehingga pemimpin lebih memihak kepada Cina. Maka pakon uroe nyan mak dan ayah bela Ahok mati-matian. Partai-partai munafik bela Ahok mati-matian karena mereka berutang budi sama Cina. Ya, Ahok nyoe didukung oleh Cina untuk menjadi RI 2, kemudian akan menjadi RI 1. Maka bék tapike nyoe meuayang-ayang mak Cina. Maka lé nyoe ureuëng Aceh, bangsa Aceh, bangsa mulia, mi dan ayah ureuëng sidroe mandum. Ka hanjeuet talét laén Cina nyang kana, Cina nyang gohlom na, bék jameun keunoe lé. Na muphom? Cina nyang kana cit hanjeuet talét. Meunyoe singoh talét, singoh idrop. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Maksud jak Banda Aceh singoh talét Cina. Idrop wan. Idrop tu. Tiak rampok Cina, idrop wan. Idrop tu. Maka Cina nyang kana ka keuh bah guna ilée, dang-dang tameulakée bak Allah bui that geulanteue saboh-saboh. Nyang laén bék tamong. Muphom? Hadirin hadirat mak dan ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, tukang peutamong sabé mi dan ayah. Nyan keuh peureté-peureté Cina. Nyan ipeutamong sabé keunoe. Ureuëng sidroe mandum jeulaih-jeulaih uroe nyoe Cina ipeutamong sabé keunoe. Pakon mi dan ayah rezim uroe nyoe, presiden uroe nyoe bela-bela kepentingan asing. Bela-bela kepentingan Cina. Ini yang menjadi tanda tanya. Kembali kepada bunoe mak dan ayah. Jadi PKI teungoh direkrut anggota mi dan ayah untuk dipeudeb kembali Partai Komunis mi dan ayah. Walaupun uroe nyoe partai jih nan laén, hana iboh nan lé mungkin Partai Komunis, iteupeue hana pendukung. Ilée, ya, nan terserah, nan terserah, nan peue nyang nan, nan. Singoh watée ka berhasil, baru nan komunis. Jinoe hana iboh ilée. Itôb-tôb deungon nan-nan samaran mi dan ayah. Ureuëng sidroe mandum nyang lôn tuan muliakan. Jadi mi dan ayah, antek-antek PKI teungoh diusahakan agar di Indonesia hilang agama. Tidak ada lagi cerita agama. Bahkan dalam pidato Presiden Jokowi di Barus, Sumatera Utara, mi dan ayah, peue peugah akan diupayakan untuk pemisahan agama dari politik. Bila agama dipisahkan dari politik, mi dan ayah, apa artinya? Sama dengan agama tidak boleh dibawa lagi dalam urusan negara. Tidak ada lagi cerita partai Islam di parlemen. Hana lé bicara partai Islam di parlemen karena agama akan dipisahkan dari politik. Nyoe ureuëng sidroe mandum sama dengan apa artinya? Komunis. Hati-hati. Maka mak dan ayah, awak antek-antek PKI beungéh that dikala umat Islam bersatu dari berbagai macam golongan, dari berbagai macam organisasi, dari berbagai macam, peue kheun, kelompok meusaho di Monas pada tanggal 2 buleuen 12 atau leubeh dikenal dengan aksi 212. Mi dan ayah, meusaho 7 juta leubeh umat Islam di Monas, mak dan ayah ureuëng syik bandum nyang lôn tuan muliakan. Alhamdulillah, mak dan ayah, meusaho umat Islam di Monas. Kaya, kemudian bui thée lé donya karena aksi terdamai, aksi terbersih, hana tersisa satu sampah pun, hana terinjak satu rumput pun, mak dan ayah, tidak jadi korban pada aksi 7 juta droe umat Islam, mak dan ayah, sehingga menggegerkan dunia. Apa yang telah dikampanyekan oleh antek-antek PKI ke luar negeri, bahwa mereka ingin mengupayakan, ingin menghapuskan Islam. Tidak ada lagi cerita Islam. Islam cuma Islam KTP umat Islam di Indonesia. Ingin dihapus supaya bék na lé bak KTP. Ipeugah barokon mak u luwa nanggroe jak kampanye lé antek PKI, ipeugah di Indonesia cuma Islam KTP, preh-preh tahapus bak KTP. Hana lé ureuëng Islam. Tidak ada lagi umat Islam. Awaknyan imita dana bak kafé-kafé luwa, imita dana bak Yahudi-Yahudi luwa, mak dan ayah, imita dana bak Nasrani, bak Yahudi, Syiah, dimita dana, ipeugah Indonesia tidak ada lagi kekuatan Islam. Di Indonesia tidak ada lagi umat Islam, cuma yang ada segelintir umat Islam. Rupanya, mak dan ayah, watée dikalon meusaho umat Islam tanpa bayaran, 7 juta leubeh, geger dunia. Maka PKI, mak dan ayah, antek-antek PKI, peureuté-peureuté syara PKI, beungéh mi dan ayah dikala Habib Rizieq mampu mengumpulkan umat Islam 7 juta leubeh dengan kerjasama ormas umat Islam lain. Sehingga mak dan ayah, Habib Rizieq dipasalkan pasal demi pasal, diperkarakan dengan berbagai macam tuduhan, mak dan ayah. Alhamdulillah, Habib Rizieq, mi dan ayah, lepas dari berbagai macam tuduhan nilai sementara. Artinya watée nyan hana ji-idrop lom. Na jawaban daripada Habib Rizieq. Sehingga mak dan ayah, hai pike lom, difitnah Habib Rizieq dengan fitnah yang sangat keji. Apa fitnahnya? Dipeugah Habib Rizieq mesum dengan Firza Hussein. Diekspos chat mesum, padahal cuma rekayasa, mak dan ayah. Cuma direkayasa, diekspos ke media, difitnah Habib Rizieq. Dipike dengan fitnah nyan umat Islam akan pecah. Dipike dengan difitnah Habib Rizieq, pengikut Habib Rizieq akan lari daripada Habib Rizieq. Ureuëng syik mandum, mi dan ayah, rupanya Allah menakdirkan lain. Walaupun difitnah Habib Rizieq dengan berbagai macam fitnah, rupanya pengikut Habib Rizieq tetap setia, tidak pernah terpecah belah, tidak pernah terpengaruh dengan fitnah lagée rupa, mak dan ayah. Sehingga mi dan ayah diteror rumoh Habib Rizieq. Ditimbak rumoh Habib Rizieq oleh sniper. Lheueh ditimbak rumoh Habib Rizieq oleh sniper, di-SMS Habib Rizieq. Peue kheun, "Habib, menyerah atau satu peluru." Sehingga mak dan ayah, Habib terpaksa hijrah u Makkah, u kota suci Makkah. Mak dan ayah ureuëng syik mandum, rupanya Allah menakdirkan lain. Lheueh Habib Rizieq hijrah kota Makkah, rupanya umat Islam tidak hilangnya persatuan. Walaupun Habib Rizieq di kota Makkah, alhamdulillah, mak dan ayah, ulama-ulama besar nyang na di Aceh, nyang na seluruh Indonesia, sira geujak umrah, geujak ziarah u rumoh Habib Rizieq, geubi dukungan kepada Habib Rizieq. Lam ban banyoe Abu Kuta geujak ziarah Habib Rizieq, aneuëk Abu Mudi, yaitu Abi Dahrul, geuziarah Habib Rizieq. Kemudian, Walid Nung jak ziarah Habib Rizieq, dan ulama-ulama laén nyang na jak u Makkah, mak dan ayah, jak ziarah Habib Rizieq. Kon cuma ulama nasional, ulama dunia juga ziarah Habib Rizieq. Alhamdulillah, rupanya umat Islam semakin kuat, mak dan ayah. Hai teumike lé antek-antek PKI mah, diupaya laén lom. Peue upaya? Dipeuyö teungku-teungku mak deungon diteror deungon ureuëng pungo. Dipeuyö kiai-kiai deungon diteror lé ureuëng pungo. Dikirém ureuëng-ureuëng pungo, iyue poh ulama-ulama, iyue poh kiai-kiai, mak dan ayah. Iyue poh teungku-teungku. Ureuëng pungo mak ikirém. Neukalon di Pulo Jawa, bahkan troh u Aceh. I Aceh, mak dan ayah, imum Mesjid Raya itarek teungoh seumayang asar oleh ureuëng pungo. Kemudian lôn tuan watée lôn dakwah di bukon di masjid di Banda Aceh, watée lôn teubiet dari Mesjid Raya ka dihalang oleh ureuëng pungo. Ma alhamdulillah na laskar, ramé laskar. Di bukon tanyoe hana tapoh, tajih mantong, tahalang, kamoe beurangkat, mi dan ayah. Kemudian, ulée dayah Ulée Titi troh ureuëng pungo, dayah Keutapang, dayah Cahura troh ureuëng pungo, beuklam bak ulôn tuan mak troh ureuëng pungo, sampoe uroe nyoe mantong lôn ikat u rumoh deh, lôn borgol di dayah. Lôn jak jok bak Kapolsek han itueng. Ureueng pungo. Ma nyang hireuen some ureueng pungo nyan, pakon han geuwéh-wéh. Geuduek han geuwéh-wéh. Ureueng pungo. Taneuk poh ureueng pungo. Oh, han tapoh. Menakutkan. Kayak mak. Ada apa? Memang sengaja mak uroe nyoe dicok ureueng pungo dijadikan sebagai senjata untuk teror ulama-ulama. Agar ulama bèk beuhe teubiet lé malam. Ulama bèk beuhe lé geusatukan umat. Ulama tidak berani lagi berbicara karena le ureueng pungo. Maka tanyoe ho ka pemuda-pemuda banmandum, meunyoe i gob ipakèk ureueng pungo, ipoh ulama-ulama geutanyoe. Meunyoe i gob hana ihentikan untuk dipeuyö ulama geutanyoe ngon ureueng pungo, i tanyoe banmandum pemuda beusiap cit jeuet keu ureueng pungo. Ho pemuda gampông nyoe, ingin lôn tuan tanyong bak droeneuh, hai pemuda-pemuda, siap untuk bela ulama, siap bela agama, siap bela Allah, siap bela Quran. Takbir. Alhamdulillah, mak dan ayah. Meunyoe siap jeuet keu ureueng bela agama, siap jeuet bela Al-Quran, maka beusiap cit jeuet keu ureueng pungo. Lôn tuan teungoh lôn rekrut laskar-laskar pungo. Kiban laskar pungo? Syarat jih meunoe sagai. Peupungo-pungo droe tamong rumoh sakét jiwa. Kemudian keu ka iteubiet surat keterangan pungo. Ya, ka iteubiet surat keterangan pungo, tarekrut laju. Meunyoe ipoh ulama nyoe, tabalah. Watèe idrop ureueng pungo. Meunyoe ureueng pungo tamè bak polisi han itueng. Kamoe ka lheueh mè meunoe han itueng. Bukti jih na surat keterangan pungo. Tapeugah haba ka sapeue watèe idrop. Bukti na surat keterangan pungo. Kaya. Ureueng meunyoe pungo lawan ngon pungo. Meunyoe talawan ngon warah, talo dayong. I gob ipeupungo-pungo droe, i tanyoe pih beuna ureueng peupungo-pungo droe. I gob ikirém teuntra pungo, i tanyoe pih beuna teuntra pungo. Ureueng syedara bandum nyang lôn tuan muliakan. Yang penting di sisi Allah hana pungo. Untuk bela agama hana peue dak ikheun pungo, hana peue. Neukalon mi dan ayah ureueng syedara bandum, Abu Nawah. Nan turi Abu Nawah. Bèk neupiké droen Abu Nawah nyan soe, Abu Nawah nyan ulama, mak. Ulama. Abu Nawah nyan ulama nyang zuhud ni. Ulama sufi. Watèe meuninggai ayah gobnyan, geucôm bak punyueng uneuen bèe wangi, geucôm bak punyueng wie bèe hanyi. Sehingga geusimpulkan lé Abu Nawah, rupanya ayah lôn watèe jeuet keu kadhi pernah geudeungoe siblah pihak, maka hanyi punyueng siblah. Sehingga mi dan ayah watèe nyan Abu Nawah geuteupeue bahwa meunyoe gobnyan, meunyoe ayah gobnyan hana lé, persiapan jeuet keu kadhi nakeuh Abu Nawah. Karena nyang malém watèe nyan nakeuh di nanggroe nyan Abu Nawah. Maka watèe nyan mak dayah Abu Nawah geupeubangai-bangai droe. Lheueh meuninggai ayah geujak meulagu bak jrat. Geupeubangai-bangai droe nyang kira i gob pungo, han iboh keu kadhi. Neukalon, beuhe geupeupungo-pungo droe, bèk iboh jabatan, kon lagèe nyoe. Abu Nawah ulama geupeubangai-bangai droe bèk meureumpok jabatan, kon lagèe apa lawét nyoe. Apa lawét nyoe, apa bangai peue nyang seurang droe nyang meureumpok jabatan. Jak sikula, mai SD hana tamat. Ka calon DPR, puhom droe keunan, khok aju palée. Padahai kam khok palée, tamong bola lam gon droe. Nyoe bukon. Nyoe bukon. Nggak bak kamoe di Aceh Utara, watèe dong kuliah Pasé. Ka 220 miliar gadoh. Kat pakon, wah nang pembahasa kok nyan. Pokoknya geuteken laju. Watèe lheueh geuteken, geubaca surat, ka paloe beuki nyoe, ka salah. Péng jaweueb. Karena lheueh jahil sok-sok carông lom nyang gawat. Lheueh bangai sok carông, nyan nyang hék teuh. Meunyoe ureueng bangai tem teumanyong hana masalah. Nyoe bak han geujeuet nyang putra bahasa nyan, bak ladôm hana muphom bahasa. Mi dan ayah ureueng syedara mandum nyang lôn tuan muliakan. Abu Nawah geupeubangai-bangai droe karena demi bèk jok jabatan. Hana peue. Meunan cit nyoe, peupungo-pungo droe, hana masalah. Yang penting ulama selamat. Ureueng syedara mandum nyang lôn tuan muliakan. Mi dan ayah. Ya, jadi ikirém ureuëng-ureuëng pungo untuk poh ulama milal ayah. Neukalon mak, nyang hireuen nyoe kupasai ureuëng pungo itupat teumpat teungku, barokon hai tupat. Barokon ureuëng warah hana geutupat rumoh teungku. Inoe ureuëng pungo ka itupat. Nyang ka hireuen nami. Memang teungoh musém, lagée musém. Meunyoe musém meukeudée, nyan wajar meunular. Meunyoe gawai inoe musém pungo. Nyan pih hireuen nami. Lé nyan ureuëng pungo ituri teungku nyang gawat. Meunyoe ka iseutôt ureuëng toke, hana. Teungku iseutôt. Meupeugah. Maka mak dan ayah ureuëng syik mandum, nyoe skenario, beutateupeue skenario mi dan ayah. Jadi ipoh ulama, ipiah ulama. Nyoe ban mak dan ayah gerakan PKI. Maka hati-hati. Kembali kepada bunoe mi dan ayah. Jadi geutanyoe seubrok-brok geutanyoe bék lagée Abu Lahab. Berarti rezim uroe nyoe mak dan ayah imat nanggroe nyoe. Republik Indonesia uroe nyoe dipimpin oleh rezim, nakeuh rezim bijéh-bijéh Abu Lahab. Na nyang beungéh meunan nyoe? Na nyang beungéh? Hana. Kadang ceramah na. Hai, hai. Peue beungéh teuma nyoe, peugah ateueh beutôi. Hadirin hadirat mak dan ayah lôn tuan muliakan. Jadi, Abu Lahab geuneuk binasakan Nabi Muhammad. Alhamdulillah, wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin. Ineuk prang Allah, ineuk tipée Allah. Ipike Allah bangai. Padahai droe nyang geutipée lé Allah. Nyang keu nyoe uroe nyoe mak. Alhamdulillah Abu Lahab lheueh ikueh mon rhot droe jrat han. Meunan cit uroe nyoe ineuk poh ulama ka teumeukai. Ineuk peupacép habéh teuti ka yahok ka cring peurumoh jrat han. Ha. Lé busuk, Sukma apa? Sukmawati Soekarno Putri? Ha? Ka ia peugah, "Aku tak tahu syariat Islam." Nyang tahu lhèe putra jih, lhèe ma. Lhèe yah. Makon bangai, "Aku tak tahu syariat Islam." Meudeh ka hana jiteupeue kan bèk jak peugah keu gob. Nyan bangga lom baca puisi, "Aku tak tahu syariat Islam." Kaya. Lé nyan suara apa kan? Suara apa kan? Kidung lebih merdu dari suara azan. Mangka haram jadah. Suara azan mi dan ayah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dalam azan ipeugah leubeh merdu suara kidung. Memang dilecehkan kalimah syahadat mi dan ayah. Dilecehkan azan sama dengan dilecehkan kalimah syahadat. Sedangkan harga kalimah syahadat mak dan ayah leubeh meuhai daripada bumoe dan asoe bumoe dan langét dan asoe langét. Meunyoe tatimang mi dan ayah bumoe dan asoe bumoe, tatimang langét dan asoe langét, tapeubloe padum lagot. Kira-kira padum lagot? Hah? Soe ék bloe? Tatimang langét asoe langét, bumoe asoe bumoe timang teuk. Neupeubloe teuk padum yuem atau padum geuhon. Leubeh meuhai kalimah tauhid, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ipeugah leubeh gét suara kidung lé haram jadah ya. Ayo, lé nyang peugah lom, "Aku putri proklamator." Ayo. Bangga ngon putri proklamator. Hah? Mi dan ayah lheueh yah hai peungeut Aceh jiji dari pengkhianat. Yah jih ka peungeut Aceh jameun. Nyo bukon? Nyo bukon? Na teupeh. Hana. Yah jih peungeut Aceh jameun. Jak peugah, jak klik keunoe Aceh. lôn akan lôn bi syariat Islam, akan teubeubaih jalankan Islam, akan teudong huköm Islam di Aceh. Rupanya mak dan ayah ureuëng syik mandum hana raya. Sehingga ureuëng Aceh meutreun-treun péng bloe pesawat. Geutem ureuëng Aceh seutia keu NKRI. Karena pakon tapeugah mi dan ayah? Hak tapeugah. Sabab meunyoe uroe nyoe mi dan ayah, meunyoe seandainya tidak ada Aceh, tidak ada Indonesia. Nyoe bukon? Meunyoe hana Aceh, na Indonesia apa hana? Hana. Maka hak takheun ureuëng, "Hai Presiden, meunyoe hana Aceh, hana pat kaduek Presiden, payah kaduek bak Presiden." Nyoe bukon? Pat tai neuk duek Indonesia tan. Meunyoe hana Aceh, hana Kapolri, hai Kapolri. Meunyoe hana Aceh, hana ka teumpat duek Kapolri, hana Indonesia, pat neuk duek? Hai Panglima TNI, meunyoe hana Aceh, hana ka teumpat duek. Karena pakon? Indonesia diakui kemerdekaan karena na Aceh. Indonesia mi dan ayah diakui kemerdekaan oleh PBB, oleh dunia karena na Aceh, karena satu-satunya mak dan ayah kerajaan kesultanan yang tidak pernah dijajah oleh Belanda adalah Aceh. Walaupun diperang, maklumat perang na, maklumat perang ngon penjajahan beda mak dan ayah. Maklumat perang artinya karena Aceh han tem taklok kepada Belanda, maka iperang. Seandainya ureuëng Aceh geujok cap sikureueng kepada Belanda, geujok kedaulatan kepada Belanda, han iperang. Ya. Pakon Aceh iperang? Karena ureuëng Aceh han geutem taklok kepada Belanda, maka dipeugét maklumat perang mi dan ayah. Ureuëng syik lôn mandum. Maka watée nyan ureuëng Aceh geumuprang ngon Belanda, geumuprang. Biet-biet geumuprang. Syahid ureuëng Aceh meujuta mak dan ayah. Biet-biet geumuprang. Syahid bubena ureuëng agam, ureuëng inong bahkan ikot prang mi dan ayah. Le that ureuëng inong awai syahid bak geupeuteun nanggroe nyoe mak dan ayah ureuëng syik bandum. Kemudian, watée Jepang itamong mi dan ayah, Belanda iwoe. Karena itamong Jepang, ilét Belanda. Kemudian, Nagasaki dan Hiroshima dibom oleh tentara sekutu. Kemudian, Jepang payah woe jak peugét nanggroe. Kemudian, Indonesia diproklamirkan kemerdekaan. Ayo, proklamirkan kemerdekaan. Thon 1948, Belanda gisa lom. Hai, kuasa jak proklamirkan, soe yue? Ideng soe yue? Nanggroe awak kah ka jok kamoe mandum. Kedaulatan nyoe hana meukheun kamoe keu awak kah merdeka, ka kapeubloe droe kamoe. Istilah lamiet, kamoe peubloe keu awak nyan. Meunyoe hana peumerdeka, pasai merdeka, kecuali kamoe kheun kah merdeka. Kamoe hana meujajah lé, barô merdeka. Pasai ureuëng nyang merdeka. Ikheun Belanda, Soekarno payah plueng. Mi dan ayah, ureuëng syik bandum, hai plueng. Phon Bukittinggi, lé nyang payah plueng u Aceh. Ureuëng syik bandum mi dan ayah. Maka Soekarno jak klik bak Teungku Daud Beureueh. Lakée dukungan agar ureuëng Aceh geudong beb, geudong kong. Karena tinggal satu-satunya Aceh lah yang merdeka. Mi dan ayah ureuëng syik bandum. Geutanyong lé Abu Daud Beureueh. Hai, Kanda, geukheun Kanda. Kamoe barô meutem muprang, beusyahid. Ureuëng Aceh barô meutem muprang, beusyahid. Meunyoe kon syahid, kamoe meutem. Meunyoe maté beusyahid, meunyoe udeb beumulia, supaya syahid prang nyoe beuprang agama, beujihad fisabilillah. Kiban cara, meunyoe kamoe muprang untuk Aceh dan beuteudong huköm Islam dan Indonesia nyoe beu ateueh dasar Islam, kamoe meutem. Meuhan han meutem. Ikheun lé Soekarno, jeuet Abu. Nanggroe nyoe akan tapeudong sesuai dengan huköm Islam. Kemudian mi dan ayah Soekarno geujok keureutah, buka neuteken itam ateueh putéh. Iklik Soekarno, "Abu, peue hana neupeucaya keu lôn, Abu?" Meunyoe basa nyoe, "Hana peucaya keu lôn, Abu. Neupeucaya keu lôn, Abu." Kemudian mak dan ayah ureuëng syik mandum, karena ka iklik, geuyue meusumpah. Meusumpah Soekarno. Tapi apa balasannya, mak dan ayah ureuëng syik mandum? Maka ureuëng Aceh geutem muprang. Sehingga mak dan ayah ureuëng Aceh karena ka jihad fisabilillah, lheueh geumuprang, geusumbangkan harta untuk bloe dua boh pesawat. Kemudian untuk Soekarno, Jak kampanye, jak ikat diplomasi ngon nanggroe-nanggroe luwa, mita dukungan nanggroe-nanggroe luwa untuk jak lobi nanggroe luwa, sehingga diakuilah oleh PBB Indonesia merdeka. Bui thero bacut. Bèk peugah woe. Bèk uroe nyoe jak hina Islam. Ibu Indonesia. Hana turi ibu Indonesia jih Aceh. Teuh-teuh ibu Indonesia lé ma jih. Ibu Indonesia nyang keu Aceh, hai Sukma. Ibu Indonesia Aceh, meuhana Aceh tukang peulahé, hana Indonesia. Ibu yang melahirkan Indonesia, Aceh. Yang melahirkan Indonesia. Ureueng syik mandum mi dan ayah. Maka itu hak tapeugah haba. Nyo, na bukti nyoe. Awet nyoe dum ka na bukti nyoe kalon. Ka na bukti surat utang péng keu Indonesia. Nyang teungoh viral lawét nyoe di media. Kan cilet-cilet. Maka hak that taprotes awaknyan mak dan ayah. Ureueng syik mandum. Mi dan ayah nyang lôn tuan muliakan. Ya, jadi ureueng syik mandum, pukon alhamdulillah, teungoh dihina ulama, teungoh dijeubak ulama. Alhamdulillah, saboh demi saboh rhot lam uruek. Lagèe Abu Lahab rhot lam lamon, tameulakèe beurhot lamon mandum. Amin, sot. Tameulakèe bak Allah beu itak geulanteue mandum. Kon mandum nyang zalim maksud jih. Ya. Rezim-rezim zalim, antek-antek PKI, dengan berkat syuhada, ya Allah, dengan berkat para syuhada di Landron, ya Allah, neukirém geulanteue, neutak saboh-saboh, ya Allah. Pakon diutak geulanteue mak, apa tatak di nyoe, ipeugah teroris ni tanyoe. Man dayang na desya nunggu tameudoa keu awaknyan meunan. Sang hana. Sabab ka abéh jurus. Ka abéh jurus. Hai tadakwah ka lheueh awaknyan. Demo han ilée demo. Han sép demo di daerah, demo istana. Han sép demo istana, 7 juta umat Islam demo. Yue drop Ahok. Teutap ibela Ahok. Maka ka jeuet tameudoa, jeuet muai lé. Hai, Nabi Musa geukirém lé Allah untuk dakwah kepada Fir'aun. Meuhai deungoe dakwah, geuyue prang lé Tuhan. Nyo bukon? Nyo bukon? Nabi Muhammad geukirém surat. Bèk pikir, "Oh, Nabi Muhammad tu bukan lembut." Nabi Muhammad kan geumeudoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Nabi Muhammad kan lembut, Teungku. Nabi Muhammad sangat bijaksana. Ya, lembut kapan lembutnya? Bèk neupikir Nabi Muhammad lembut sabe. Asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Nabi kreueh ngon kafé dan kasih sayang sesama. Memang Nabi mak dan ayah keu ureueng nyang hana teupeue dakwah ilée geukirém surat ilée. Pakon awak Taif mak dan ayah Nabi Muhammad hana geulawan? Pakon watée geutawar lé malaikat Jibril, "Hai Muhammad, lakée bak Allah Muhammad. Lakée izin bak Allah Muhammad. Lôn cok gunong, lôn tiek ateueh awaknyan Muhammad, kareuna irhom gata Muhammad." Dirhom Nabi Muhammad, mak ipulet Nabi Muhammad. Peue geukheun lé Nabi Muhammad? "Wahai Jibril, mereka belum tahu Jibril. Allahummahdi fa innahu la ya'lamun. Allahummahdi qaumi, ya Allah, neutunjukilah kaumku karena mereka belum tahu." Karena belum tahu, galom troh dakwah keu awak Taif, maka Nabi neumeudoa untuk teubuka hidayah. Tapi óh lheueh geudakwah lé Nabi, óh lheueh geukirém surat, hana meuiman, maka Nabi akan geukirém bala tentara untuk mereka, untuk digeuprang oleh Nabi mereka-mereka yang tidak beriman kepada Allah. Kira-kira Nabi lembut ngon musoh peue hana? Hana. Dakwah. Teutap tanyoe dakwah phon. Lheueh dakwah, dakwah itu lembut. Dakwah itu lembut. Lheueh dakwah, tegas. Hisbah. Hisbah itu agak tegas. Kemudian hisbah tidak berhasil. Jihad fisabilillah. Jihad itu harus keras. Mi dan ayah ureueng syik mandum. Maka bèk tapeugah Nabi lembut. Lembut ya ada tempatnya. Ureueng syik mandum mi dan ayah. Meunan cit uroe nyoe. Dakwah ka lheueh keu awaknyan. Surat ka lheueh keu awaknyan. Rekomendasi demi rekomendasi ka lheueh keu awaknyan. Ka lheueh takirém rekomendasi demi rekomendasi. Demo demi demo di kabupaten, di provinsi, demo demi demo, umat Islam menyampaikan aspirasi, tapi mereka tuli, tapi mereka buta, tapi mereka bisu, mi dan ayah ureuëng syedara mandum. Maka ka hak awaknyan taprang, taprang, ka hak angkat senjata untuk taprang awaknyan, ka hak lé nyoe tamé peudeueng, tatek-tek awaknyan, tapeuduek bak pupuk mai boh seupah, bri teror saboh-saboh. Tapi hanjeuet. Dipeugah nyoe teroris. Nyoe bukon. Nyoe tapakat muprang lé siap mandum. Siap. Tiga tu. Meunyoe tapakat jak prang peumimpin zalim, siap. Takbir. Mi dan ayah. Tapeugah jeuet siap untuk watée tapakat. Ladôm ilôn han nunggu. Ilôn bah doa meunan nunggu. Sang-sang saleh that doa geuteurimong. Ilôn doa meunan nunggu. Sang-sang kan saleh raya. Nabi soe brat geuteurimong doa Nabi ngon doa tanyoe. Tapi Nabi geuberjuang. Geumaju lam medan perang. Hantom keu Nabi kajak wakah ilôn meudoa likot. Tanyoe bakat ilôn doa. Mi dan ayah. Kemudian, ladôm meunoe ilôn nunggu hana peue, ilôn nyang pat seudeukah nunggu. Ilôn bék roh nunggu, bék deuh-deuh ilôn, ilôn nunggu dak likot dia. Asai na droe nunggu na lôn. Soe saleh Umar bin Khattab, Utsman bin Affan. Utsman bin Affan hartawan, lheueh geusumbang harta, geujak droe lam prang. Mai tanyoe gohlom troh iman tingkat nyan. Mi dan ayah ureuëng syedara mandum. Kaya tameunoke beumeutamah iman tanyoe. Teuma nyoe gohlom komando ulama. Kaya gohlom komando. Meunyoe ka komando lé ulama, hai bansa Aceh, jihad fisabilillah. Geutanyoe hanjeuet iem beudôh babandum untuk jihad. Siap boh hana? Siap boh hana? Takbir. Teuma nyoe teungoh tapreh komando ulama kaya. Nyoe bukon, dang-dang tapreh komando ulama meudoa aju. Meudoa aju, "Ya Allah, ya Tuhanku." Kaya, ya, yoh gohlom komando ulama. Ya, neukirém geulanteue, neutak, ya Allah. Ha? Allahumma syattid syamlahum, wa zalzil aqdamahum, wa farriq jam'ahum, wa qarrib ajalahum. Tayue putôh ajai bak Tuhan, nyan teukirém geulanteue. Makna wa qarrib ajalahum, neupeutô ajai Tuhan, bagah maté awaknyan. Ha? Tayue kirém geulanteue bak Tuhan. Abah meunyoe tanyoe tamé peudeueng saboh sidroe teuh, hai tapike lé, sabab sigoe-goe hai tapike lé. Ilôn sigoe-goe watée lôn pike bak toe tapeugah hai nyoe. Hana pat peugah lé. Nyang paih tacok peudeueng tatak saboh-saboh. Hai awaknyan maksud jih. Mak. Euman, geuhaba meunoe. Ha? Gohlom komando ulama. Ya, maka tapreh komando ulama. Ya, mi dan ayah ureuëng syedara mandum. Jadi, dang-dang nyan tadoa, tadoakan supaya awaknyan geukirém lé Allah. Ya, teuntra-teuntra Allah beugeupanco lé Allah. Mi dan ayah ureuëng syedara mandum nyang lôn tuan muliakan. Mi dan ayah. Ya, jadi Allah na cara geupanco, lagée geupanco Abu Lahab nyoe mi dan ayah. Hadirin hadirat. Nah, lôn koh biuk, yoh gohlom lôn sampaikan, na peue lôn sampaikan mi dan ayah. Kamoe mak dan ayah, lôn tuan selaku pimpinan Dayah Darul Mujahidin, Gampông Blang Weu Panyo, Jalan Len Pipa, Kota Lhokseumawe, menginformasikan keu droen mi dan ayah. Nyang na aneuk miet, nyang na ingin neujak intat u dayah, meunyoe neutem neujak intat bak dayah ulôn tuan mak, bak dayah Darul Mujahidin di Lhokseumawe. Ya, dayah Darul Mujahidin, meunyoe neujak peue kheun jak intat, troh u Cunda neutanyong laju dayah Mujahidin, pat dayah Mujahidin. Ha, atau neutelepon lôn tuan, nomor HP lôn tuan 0813 60 88 12 90. Atau neulakée bak panitia, 0813 60 88 12 90. Nyang jak jok aneuk mi dan ayah, nyang meusidroe, meudua droe, kaya supaya kamoe didik beujeuet keu peujuang-peujuang. Ya, sebab dayah kamoe mungkin na beda bacut deungon dayah laén. Kon beda aliran. Aliran saban ngon dayah laén, beuet saban kitab ngon dayah laén. Cuma beda sagai, dayah kamoe seuring meulibatkan santri-santri untuk amar ma'ruf nahi mungkar, untuk tapeutreun ya tham teumpat maksiat, kemudian ya demo Wahabi, kemudian demo PKI, kemudian ya alit Ahok. Trôh Jakarta kamoe mé alit Ahok. Maka peureulée ramé, peureulée ramé, watée ka ramé, insya Allah, ya musoh. Meunyoe jinoe mantong dit barô sekitar leubeh kureueng guru-guru 200 lah barô santri inong agam. Man kon dit mak, oh tapeutreun sabe-sabe sayang hana soh, hana soh dayah. Ha, maka peureulée ramé, ka ramé, bergilir. Maka kamoe bimbing aneuk-aneuk dayah, kamoe beukali deungon ileumé bela diri. Nyang agam kamoe bi ileumé bela diri, nyang inong pih kamoe bi ileumé bela diri. Ha, nyang inong kamoe bi cit, meupurunoe. Ha, ureueng inong dayah keupeue teungku ureueng inong meurunoe bela diri, peureulée bèk, bèk pike hana peureulée, jameun nyoe mak jameun pungo ureueng. Ureueng inong beujeuet lah bèk sampai peukosa lé gob. Abak jameun pungo mak lagèe ureueng agen sabe tu ni peukosa aneuk droe peugi. Han pulaén mak, jeuet meujuroh plueng. Ada hana jijuroh laén. Bèk hana peue-peue dek ilong ipeukosa. Ha? Mi dan ayah, ureueng syiek mandum. Lahé aneuk-aneuk agen sabe bagi. Lahé aneuk awak peucandu sabe bagi. Hana soe tanggung jaweueb. Maka ureueng inong peureulée tapeurunoe untuk bela diri, kemudian meunan cit untuk tahadapi musoh-musoh Allah, peureulée cit ureueng inong, mi dan ayah. Kemudian ureueng syiek mandum, nyang keudua, kamoe na meumé DVD dan VCD dakwah. Na DVD muzakarah ulama, ya, judul jih Membentengi Akidah Ahlussunnah wal Jamaah dari Rong-rongan Wahabi dan Syiah. Durasi jih 4 jeuem. Jadi isi jih tentang Syiah, geusampaikan bahaya Syiah oleh Kiai Haji Ahmad Sabri Lubis, Ketum FPI. Kemudian tentang bahaya Wahabi disampaikan oleh Abuya Syarifuddin dari Medan. Tentang Ahli Sunnah wal Jamaah disampaikan oleh Walid Nu gurée tanyoe. Kemudian na cit VCD dakwah ulôn tuan bahaya Wahabi, na cit perjuangan Islam, na cit zikir Barzanji. Zikir Barzanji nyoe zikir lingi aneuk miet. Bagi nyang peureulée jeuet nyoe produk dayah mi dan ayah, karena dayah kamoe dayah mujahidin hana kamoe meuikat ngon pemerintah. Artinya sampai an uroe nyoe tanyoe tetap mandiri, ya, dengan bantuan kaum muslimin. Pakon mi beu lôn meuikat, takot ipasang taloe bak idong. Ha, deuh jak lé. Pasang taloe bak idong, ihu keunoe, ihu keudeh. Ha? Lé nyan phon tapeugah hanjeuet lé. Ha, neuk peugah haba payah gunci babah teuh. Ha, maka kamoe hana meuikat, man kamoe pat nyang lôn tuan, pat lôn dakwah, lôn lakée dukungan kaum muslimin. Nyang pertama dengan peubloe kaset, nyang keudua nyang mampu-mampu neusumbang bi nyang mampu. Ha, jeuet 1000, 2000, ka nyoe 500 rupiah jeuet cit. Péng-péng nyang hana lagot. Ha, bak nyoe meuseudeukah ka modal nyan mak ka. Man teungku ilôn hana lôn mé péng. Ha, nang jieun-jieun hana hubu mi. Ha, insya Allah lagot. Ha, hana meudaleh. Sebab mi dan ayah tameuseudeukah. Saboh tameuseudeukah geupeugah Nabi geubalah 10. Nyoe bukon mi. Nabi peugah kon lôn, bèk enteuk nyan teungku si geupeugah-peugah nyang le seudeukah kon. Nabi peugah, saboh tameuseudeukah 10 balasan. Jadi meunyoe tameuseudeukah 1000 geubalah lé Allah 10.000. Bagaih geubalah. Sabab pahala nyang paleng bagaih geubalah pahala seudeukah. Desya nyang paleng bagaih geubalah desya keupada ibu bapa, desya keu ma ngon yah. Nyan nyang paleng bagaih geubalah. Pahala nyang paleng bagaih geubalah hai mak pahala meuseudeukah. Nyang keujeuet tanyoe beuleu-leu meuseudeukah. Meunyoe tameuseudeukah 100.000 balasan jih 1 juta. Meunyoe tameuseudeukah 1 juta balasan 10 juta. Meunyoe tameuseudeukah 10 juta balasan 100 juta. Keujeuet iroe nyang na péng 10 juta neuk peugöt rumoh. Kiban cara teungku ulôn na péng 10 juta neuk peugöt rumoh. Han sép. Ya, peugöt rumoh han sép. Ka nyan. Takeubah bak bank hareuem. Ho lôn mé teungku. Neumeuseudeukah ju. Hana meucéh keu dayah lôn, na meuseujid, na meulasah, ka nyan. Na aneuk yatim tok, neumeuseudeukah ju mandum. Insya Allah, Allah balah 10. 100. Atau barô na péng lé droeneuh aneuk muda 10 juta neuk bloe moto. Nyan neuk bloe 10 juta hanjeuet keu moto. Keu moto hanjeuet, keu tangen hanjeuet. Hai, nyan tangen, oh, han udép jitaweng. Man moto soe neuk wéh. Tabloe 100 hana péng, kiban cara? Beuyakin, neumeuseudeukah jih 10. Pi beuyakin. Bèk meunoe. Nyoe kumeuseudeukah ilèe, keuneuk eu beutôi keu Teungku jih peugah, keuneuk tes. Meunyoe beutôi kumeuseudeukah lom. Meunyoe han beutôi maté ma han kujok lé. Nyan hai jak buet, han geubalah lé Allah, tiep tes-tes Allah. Beuyakin, "Ya Allah, lôn ya Allah, nyoe harta titipan Droen ya Allah. Lôn jok bak jalan Droen ya Allah. Neupeutroh hajat lôn ya Allah, Droen nyang leubeh teupeu hajat lôn ya Allah." Insya Allah troh hajat. Mi, neujok 10 juta hajat keu rumoh, insya Allah hana treb neupeugah rumoh. Cara, macam cara geubri lé Allah. Kemudian, neubloe moto, neujok cuma 10. "Ya Allah, nyoe titipan Droen ya Allah. Lôn jok bak jalan Droen ya Allah. Lôn na hajat, neupeutroh hajat lôn ya Allah." Geupeutroh lé Allah. Bèk ya neuh, pasti ék neubloe, pasti. Nabi peugah, Nabi hana sulet. Nyoe bukon mi. Nabi hana mustahil dusta Nabi. Wajib sidik, wajib benar Nabi mi dan ayah. Ureueng syik mandum. Maka, geutanyoe pakon rezeki payah, peue meuseudeukah. Padahai cit mudah cara meucari rezeki. Meuseudeukah beuleu, hana hék meucari rezeki. Óh beungoh meuseudeukah, baru meucari rezeki. Hana hék meucari rezeki, meurumpok insya Allah. Cara mak nyang mudah rezeki, ban beungoh teuh óh taneuk jak meucari rezeki, meuseudeukah lé. Insya Allah mudah rezeki. Walau bék, hana payah le-le that. Umpamanya na péng 5000, watèe taneuk jak mita rezeki, meuseudeukah ilèe. Ureueng mugèt, watèe mita rezeki, meuseudeukah ilèe. Ureueng nyang meukat, watèe mita rezeki, meuseudeukah ilèe. Insya Allah rezeki mudah dan beureukat. Geutanyoe peureulèe buet hék. Hana buet mita buet geutanyoe. Cok beulakèe jilèk bak pruet. Nyang keu nyang buet geutanyoe. Mita rezeki cala-cala uroe malam. Rezeki tan. Tajak bak jén han teujak, nyoe troh tajak. Nyoe mi. Jén han teujak, nyoe troh tajak. Nyan ban hék mita rezeki. Tapi tan rezeki pakon? Meuseudeukah keu ureueng. Nyoe bukon. Nyoe bukon. Maka mak jah ureueng jameun geujak u blang, geujak u blang sithon sigoe. Tapi beureukat. Nyoe bukon. Theun itheun sampai na breuh useueng jameun nyoe mi. Nyoe bukon. Jinoe na padé useueng. Jak u blang padum sithon padum goe. Dua goe. Lhèe goe, keumeukoh dua goe. Nyoe bukon. Geutanyoe hana teumé peue laén dari seumula sampai keumeukoh teubi. Jak beuet hana teumé, tengok, ho, hana jak beuet padum rok paléng na teungoh seumula. Tanyong jeumaat ukeue, oh, warga jeumaat teuk, tanyong lom, ho, hana tong teuk. Pane teungku teungoh meumpau, teungoh teumeuweuh. Sibuk that teungku teungoh teumeuweuh. Lheueh nyan beulieu ukeue, tanyong lom, ho, sibuk that. Pane na teungku teungoh keumiet dulu. Lheueh nyan ka keumeukoh lom, nyan jak blang lom. Seumayang tinggai, beuet hana teumé, raseuki tan. Pajoh breuh catu. Jak u blang hék, pajoh breuh catu. Breuh nyang tikoh hai. Tengok. Nyan mi hai bi nyan pakai. Nyan bukon. Mi. Kirém breuh nyoe, breuh nyang kira-kira tikoh hai, kai racun. Hah? Jak u blang tanyoe. Pajoh nyoe breuh-breuh model nyan. Putra nyang tamita mak. Putra nyang tamita tinggai ibadah raseuki tan. Karena pakon? Karena tanyoe kureueng ingat keu Allah. Jareueng meuseudeukah dan kureueng meudoa dan mi dan ayah ureueng syik mandum. Lé geutanyoe mi dan ayah ureueng syik mandum han tatem teuingat keu Nabi geutanyoe. Ya, makanya untuk mudah rezeki, meuseudeukah beuleu, meuseulaweuet beuleu. Óh beungoh meuseudeukah, meuseulaweuet, insya Allah mudah rezeki. Hadirin hadirat mi dan ayah, nyang ka jeuet ureueng nyoe, ya, neujak peutaba peue nyang mungkin mi kadang peureulèe kaset atau neuk meuseudeukah, silakan. Ya, ureueng syik mandum. Deungoe lé beutôi mi. Na meukarat neuwoe. Panyang meulayeue. Nyoe dakwah meulayeue kalau troh Isra Mi'raj. Kau padum. Ha? Padum minèt teuk mi? Mulai minèt teuk kasih. Mi dan ayah. Jadi Abu Lahab rhot droe. Le rhot Abu Lahab mi hai. Le rhot lam mon. Baru watèe troh pasukan-pasukan Abu Lahab, jak cok Abu Lahab. Oh, bela Abu Lahab. Dia tak bela ni. Ada Abu Lahab bela. Nah, aneuk buah ni, bèk hana. Lagèe lewat nyoe. Awak le nyang ipumpun-pumpun lé Abu Lahab. Ada meuraki kat rapakan ngon bos nyan. Lawét nyoe keu nyan, ada pih Ahok salah, bela Ahok. Pakon? Bijéh pun tukang bi umpeuen sabab. Takot gadôh tukang bi umpeuen. Mi dan ayah. Le rhot lheueh, ya, pokon, bibina teuntra Abu Lahab jak cok. Ha, jak cok, agar Abu Lahab pokon dipeuteungoh lam mon. Kemudian mi dan ayah, watée ipeuteungoh Abu Lahab, watée neuk cok Abu Lahab, mon mutamakhluk. Isambong taloe, mon lhok lom. Sambong taloe lom, lhok lom mon. Sehingga Abu Lahab karab lam bumoe keudéh. Baru Abu Lahab. Teubiet su lam babah Abu Lahab. Hai, kaya eu aneuk keumuen lôn siat. Baru teuingat keu aneuk keumuen. Tanyong lé pasukan, "Bos, soe aneuk keumuen?" "Aneuk keumuen teuh." Bak aneuk keumuen kadang na laén. "Muhammad." Baru teuingat keu Muhammad. Nyan ban keu model manusia mak. Watée ka meudarat, baru teuingat. Lagée tanyoe ladôm. Pajan peureulée keu Nabi, pajan peureulée keu ulama? Bak ulama waréh Nabi mak. Al ulama'u warasatul anbiya. Pajan peureulée keu ulama? Watée maté ma. Abu, nak teumanoe ma lôn. Teungku, teumanoe yah lôn. Ka maté ma, barô peureulée keu teungku. Maté yah, barô peureulée keu teungku. Atau lé doa sakét mi bak rumoh Abu Kuta, ya. Ka lagée rumoh sakét sigoe-goe. Macam model ureuëng. Abu, sagoe nyoe. Abu, sagoe jih. Yoh teuga na geujak rumoh Abu. Oh, ka sakét, ka lakée peunawa bak Abu. Yoh teuga na troh-troh rumoh Abu. Adam yoh teuga troh bak rumoh Abu, na Abu. Mi, jadi geutanyoe bék meunan. Geutanyoe beutôi ngon ulama watée sehat. Jak meurunoe, di noe meulasah na beuet, di balée na beuet, na le teumpat beuet gampông nyoe. Jak beuet, bék peureulée keu teungku óh maté ma teuh. Beumalée geutanyoe mak. Lôn tanyong bak droeneuh mi, yoh ubeuet tanyoe soe seumanoe? Mi, yoh ubeuet soe seumanoe? Ma teuh. Nyang rhah ék tanyoe soe? Ma teuh. Nyang peusôk bajée tanyoe soe? Ma teuh. Maka lé tanyoe beumalée mak, watée maté ma teuh, gob nyang seumanoe ma geutanyoe. Watée maté yah, gob nyang seumanoe yah geutanyoe. Gob nyang peusuci ma geutanyoe. Malée geuh lé ureuëng chik tanyoe mi. Kareuna hai mak, ureuëng maté singoh óh maté geuthée. Na malée geuh meunyoe gob seumanoe. Droeneuh mi meunyoe lôn peugah ureuëng maté geuthée, óh gob seumanoe malée, neupatéh buhan? Mi, ureuëng maté geuthée neupatéh buhan? Meunyoe hana neupatéh, neu-eu singoh maté neuthée buhan? Ai mak. Geutanyoe watée maté tathée. Malée teuh gob seumanoe. Maka ureuëng maté hai mi hai nyang afdal. Nyang ureuëng agam, meunyoe maté ureuëng agam nyang afdal seumanoe hai ureuëng agam peurumoh teuh. Pakon? Kareuna geutanyoe meunyoe ngon peurumoh hana malée teuh. Ya, kareuna geutanyoe meunyoe peurumoh hana malée. Hai mi, kira-kira lakoe droe na malée ngon droe? Ha, meunyoe na cukéh sigoe-goe na malée? Hana. Maka nyang leubeh gét seumanoe lakoe peurumoh. Nyang leubeh gét seumanoe peurumoh lakoe. Pakon? Kareuna droeneuh hana malée ngon lakoe. Lôn tanyong ureuëng inong lam kawan nyoe kana na lakoe, na malée ngon ayah namiet na? Ha? Teukeudi deuh sesuatu na malée na. Jadi kheun bék keunoe malée aku. Na malée. Meunyoe malée hana jeuet sapeue. Hana malée jih, hana malée trok keunan. Meunyoe malée aneuk-aneuk bangai. Hai miat. Pakon hana jeuet meukawen, meukruh meukawen antara seupupu. Ya, aneuk adoe, aneuk aduen, meukruh meukawen. Pakon? Kareuna malée ya. Meunyoe malée, aneuk teungiek-ngiek, idiot. Geujak droe bék malée-malée ya. Na muphom? Ho ureuëng agam ka nyang galom-galom. Oh, troh keunan bék malée-malée na neuh. Awak jinoe hana malée lé mi. Ladôm galom sapeue-sapeue hana malée lé. Pane nama galom sapeue-sapeue galom nikah ka awai woe. Pane malée man. Kaji rauh. Kadang na lam kawan nyang malée-malée saboh. Han jeuet malée droe keunan. Ya. Mi dan ayah. Ureuëng syik mandum lôn muliakan. Ya, jadi, ureuëng agam meuninggai, leubeh gét seumanoe peurumoh. Peurumoh meuninggai, leubeh gét seumanoe lakoe, meunyoe na lakoe. Meunyoe hana, baru aneuëk, ya. Ya, kemudian meunyoe aneuëk nyang inong ilée, meunyoe hana aneuëk inong baru aneuëk agam atau meunyoe na mak, mak teuh, karena nyoe kureueng malée ngon mak teuh. Dari ubit ka geuseumanoe, ka ya? Nyan mi dan ayah. Maka setiap geutanyoe wajéb jeuet seumanoe manyét. Karena na ma teuh dan na aneuëk teuh. Setiap geutanyoe wajéb jeuet peusuci manyét. Karena nyoe na ma teuh, na aneuëk teuh, na lakoe teuh, na peurumoh teuh. Bék neupike tugaih seumanoe tugaih Teungku Imum. Na deungoe mi. Bék pike tugaih seumanoe, tugaih peurumoh Teungku Imum, idéh bak kamoe, idéh tugaih peurumoh Teungku Imum, mat. Seumanoe-seumanoe ureuëng inong. Inoe kiban mi? Nyan cit. Ha? Saban jahé gampông lôn. Hai, hai. Ma tanyoe maté pasai gob seumanoe. Ma baroe jih seumanoe tanyoe. Itanyoe inoe pakon gob seumanoe ma tanyoe. Ha. Iyah tanyoe maté, pasai gob seumanoe. Ureuëng sidroe mandum nyang lôn tuan muliakan, maka tanyoe beujeuet seumanoe mandum, beujeuet peugafan mandum, beujeuet seumayang mandum, seumayang manyét. Bék ladum nyoe seumayang manyét nyang agam hana béreh. Watée maté ma, watée maté yah tadong lam sagoe pageue. Keupeue man pangkat panyang-panyang that? Keupeue sikula panyang-panyang, seumayang manyét hanjeuet? Hana fungsi mak eu. Ureuëng sidroe mandum lôn muliakan. Jadi lé tanyoe peureulée keu teungku bék watée meuninggai ureuëng syik teuh bék lagée Abu Lahab. Oh meularat baru peureulée keu Nabi. Meunan cit tanyoe nyang agam-agam. Peureulée keu abu, peureulée keu teungku bék watée lheueh tataleuek peurumoh siribée. Lheueh taleuek peurumoh siribée baru abu. Na cara abu. Peue cara? Ilôn ka kutaleuek peurumoh abu. Padum? Siribée abu. Pakon? Ilhab ku abu. Beujeuet meuwoe lom abu. Geulabu bieng lôn teupeu hanjeuet. Neumita abu. Neumita abu beujeuet. Sabab abu teungoh beungéh aku baroesa ilhab. Kon jeuet abu bék asi sabab teungoh beungéh. Alasan teungoh beungéh hana asi. Lôn tanyong bak droe, mi na ureuëng hana beungéh teuma leuek. Geukheun bak peurumoh, "Wahai sayangku, wahai cintaku, wahai kekasih hatiku, kuceraikan dirimu dengan penuh rasa rindu." Nah! Andam taeu bak deukon. "Kuceraikan dirimu dengan penuh rasa sayang." Hana, hana barang. Ureuëng teumaleuek siteungoh beungéh, maka teumaleuek hana payah saksi. Sabab ureuëng beungéh meunan payah saksi. Nikah nyang payah saksi. Sabab nikah kon teungoh beungéh. Ha, teumaleuek, óh beungéh geujak eu saksi lé. Mi dan ayah, keujeuet lé ureuëng agam, yoh gohlom teumaleuek pike. Pike beupanyang-panyang. Idéh ureuëng agam, bék teumaleuek meuraka ho. Bék hana mupu kutaleuek kah, kucre kah. Hana mupu ka rugoe dia. Ya, di meunasah. Ya. Idéh ureuëng agam, watée ureuëng inong ka ilhab, tanyoe bék ilhab. Ya. Bék enteuk kiban han kucre teungku, iancam droe ku. Kiban iancam? Ipeugah, meunyoe han taleuek kée, hana kukira droeneuh agam. Nyang ikira kée agam, kuleuek ju. Hana ikira tan nyan keudéh. Umpamanya lé ureuëng inong, "Neutaleuek kée! Meunyoe han taleuek kée, hana kukira droeneuh agam." Atau nyoe, hana kira tan keudéh. Pukul taleuek kah, ka pike pre ungkau nyang kah. Hai, leumo yah ku peubloe. 20 manyam. Ka pike kah pre ungkau nyang kah. Ikeu lé ureuëng, "Taleuek kée!" Neutaweuek nyoe, "Bayeue lakée!" Ya. Meunyoe ilakée taleuek, takheun, "Bayeue lakée!" Kan murah-murah that mi eu. Sibok ureuëng gampông bak geujak intat. Sibok Teungku Imum, sibok bak geujik. Ka lakée-lakée taleuek murah-murah that. Ah. Tiboh bak geuchik. Bak geuchik. Lhée goe jak phon ilée jak eu phon. Nyan mé peuhak. Watée nikah peuet goe ngon linto. Kon mudah-mudah that. Bèk lakèe cre meurakaho. Ureueng inong lakèe cre bak lakoe han meurumpok com bèe syurga. Thang na nyang ilap bak geuchik Meulayu, na nyang peuhèk-peuhèk bak geuchik gampông. Na bak geuchik nyang peuhèk-peuhèk droe. Hai mak hai, bèk lakèe-lakèe cre bak lakoe. Ha. Ya, ureueng lakèe cre bak lakoe han meurumpok com bèe syurga. Idroeneuh ureueng agam pih bèk neucre meurakaho. Óh ka brat ilhab ureueng inong neujak joh laén. Bèk neupeuteumong droe ngon ureueng inong. Ureueng inong cit lagèe tuléh rusok. Cit tuléh rusok ka lagèe tuléh rusok. Geupeugah tuléh rusok, tuléh rusok nyang teupat pat tamita barang hana. Peureunah hai ureueng agam hai. Sidroe ureueng agam watèe masa Umar bin Khattab jeuet peumimpin, geujak bak Umar bin Khattab, watèe Amirul Mukminin, watèe Khalifah Umar bin Khattab. Geuneuk lapor peurumoh gobnyan kuat that pèp-pèp. Hai peurumoh mulai keu'uek manok sampoe lop manok, pèp-pèp. Lhèe geucicak ngon punggong manok lhèe pue. Meupèp-pèp sabe. Geuneuk peugah bak Amirul Mukminin, bak Umar bin Khattab. Geujak, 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 trôh bak rumoh Umar bin Khattab. Karena rumoh tutôp, geudong di luwa. Geuneuk bri saleuem hana jadèh. Pakon, rupanya lam rumoh Umar bin Khattab teungoh prang. Teungoh prang, peurumoh Umar bin Khattab geujeungklek geuteunak Umar bin Khattab. Geubeudôh dong, geutunyok lam mata Umar bin Khattab. Meupèp-pèp luar biasa. Geupike lé ureueng nyan, dum Amirul Mukminin iteunak lé peurumoh pulom kèe. Dum Amirul Mukminin nyang mulia, peurumoh brôk siakai. Peurumoh droe wajar. Akhé buet daripada aku lapor, pukok lapor mang, wah ka woe mantong. Geubalek langkah keuneuk woe mak. Watèe keuneuk woe, paih Umar bin Khattab geubuka pintoe. Geuteuk ureueng neuk woe, "Hôi, peue na peureulèe, neupiôh ilèe." Ka geupiôh. "Peue na peureulèe?" Geuseuôt lé ureueng agam nyan, "Wahai Amirul Mukminin, seubeuna jih na peue lôn neuk peugah, mah jadèh lé lôn peugah." "Pakon?" "Hana jadèh cit." Kan tapeugah laju kadang, kadang jeuet lôn bantu. "Meunoe Amirul Mukminin, lôn neuk peugah peurumoh lôn kuat that pèp-pèp." "Man pakon hana jadèh?" "Sabab lôn kalon peurumoh droe leubèh hayeue daripada peurumoh lôn. Lôn kalon peurumoh droe leubèh gawat dari peurumoh lôn. Aku hana jadèh lôn peugah." Geuseuôt lé Umar bin Khattab, "Nyang keuh nyan ureueng inong. Ureueng inong cit meunan. Watèe ureueng inong meupèp-pèp, watèe beungoh takira aju keu ungkoh. Ungkoh tagun bu beungoh. Meupèp-pèp leuhô, takira aju ungkoh tagun bu coro. Meupèp-pèp seupôt, takira aju ungkoh magun seupôt. Meupèp-pèp lam ruweueng nyan, takira aju ungkoh seumeurah. Meupèp-pèp lom, takira ungkoh-ungkoh lom laén lom." Hai, maksud jih ka dum peue ungkoh. Ya, artinya han geubi peuteumon droe ngon ureueng inong. Nyoe ureueng agam bèk peuteumon droe ngon ureueng inong. Bèk lôn watèe lôn peugah meunan, droe ureueng inong ka jeuet nyang pèp-pèp. Teungoh pèp-pèp, nyoe ungkoh klam. Hanjeuet. Bèk na kheun watèe pèp-pèp lé teunak-teunak lakoe. Mohon teunak, sabab peugah itu kon jeuet. Ungkoh magun. Nyan hawa lhèe goe. Nyan lakoe neuretak Umar bin Khattab jeuet. Man lakoe droeneuh kan paih that ulèe. Mi dan ayah ureueng cit mandum. Jadi mi dan ayah. Ya, bèk peureulèe keu ulama watèe ka lheueh cre peurumoh. Droeneuh bèk jak bak teungku watèe ka lheueh geutaleuek lakoe barô jak bak teungku. Ha, jinoe jak bak abu, jak beuet. Jak bak gurèe, jak beuet. Beuet bak majlis taklim. Jak teumanyong bak teungku. Cara meurumoh tangga nyang gèt. Cara khadam lakoe nyang beutôi. Kiban hak ureueng inong, kiban hak ureueng agam. Beumuphom hak maséng-maséng lé keunoe. Keumudian meunan cit lé tanyoe ureueng agam. Beumuphom bab munakahat, cara meurumoh tangga, toh zihar, toh li'an, beutaturi lé tanyoe, bèk sampai peurumoh tapeusaban ngon ma teuh. Gara-gara hana teupeue, ka takheun, "Uma dek, ilôn kok sayang keu kah dek, kok cinta keu kah dek." Pakon bang? Sabab kah kok hi mak lôn. Tapike tanyoe ka abéh gab, ka abéh lagak rayu. Tapi tapeugah, "Kah dek, ilôn meunyoe kutaleuek kah dek, ka lagèe umpaki ngon ma ku." Pakon? Sabab kah hi ma lôn. Ka payah boh kafarah. Hadirin hadirat mi dan ayah. Kemudian meunan cit geutanyoe banmandum Nyan beutueng keu ulama, beupeureulée keu ulama, karena Nabi neupeugah, "Qiwamud dunya bi arba'ati asya." Gét nanggroe nyoe deungon peuet peukara. Nanggroe nyoe mak dan ayah akan gét bila peuet peukara. Pertama, bi ilmil ulama, ilmé ulama. Pakai ilmé ulama. Ya. Nyan pakon nanggroe nyoe murat marit mak, anco karena ulama hana ipakai. Ulama nyang istiqamah, ulama nyang beutôi hana ipakai. Soe ipakai? Ulama-ulama nyang sesuai dengan selera penguasa. Pakon nanggroe nyoe Indonesia uroe nyoe murat marit karena hana itueng ulama. Seolah ulama nyoe hana muphom sapeue. Pakon Aceh nyoe murat marit mi dan ayah karena hana ipakai ulama. Pajan peureulée keu ulama? Watée keuneuk pilkada. Pajan peureulée keu ulama? Watée keuneuk pemilu. Wah uroe teuk watée ka keuneuk ék caleg nyan sare troh bak Abu. Sare troh bak Abu, kupiah manyang, rida. Ahok-ahok pakai rida. Hai lagée Hary Tanoe pakai rida. Ha? Jak bak Abu. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe nasi, nyoe ureuëng tong ulama sabe. Nyoe lôn peugah keu awak-awak idéh bak kamoe. Hai soe kab capli keu ueng ya. Soe nyang mumé madeueng. Nyoe lakée meu'ah Said. Maksud lôn nyang idéh daerah kamoe. Jadi mi dan ayah ureuëng syedara bandum. Kaya. Nyang watée peureulée keu ulama, watée keuneuk pemilu, watée keuneuk pilpres, nyan le watée keuneuk pilgub. Kaya, peureulée keu ulama. Neukalon Aceh uroe nyoe mi dan ayah, adak meudeungoe haba ulama hana lagée nyoe, hana lonte-lonte online. Nyoe hana macam lôn di Aceh mah. Troh bak lonte online kana malée teuh. Malée teumpat lonte rada sagoe. Meunyoe ideungoe haba ulama mi dan ayah, insya Allah nanggroe nyoe makmu. Ladôm meunoe keuh hai Teungku. Ulama peue ka geuteupeue? Nyang na geuteupeue kon seumayang manyét. Meunan manyét. Tulak breueh. Laén meunan na geuteupeue Teungku. Tak tanyong Teungku bah nanggroe nyan na geuteupeue. Mi dan ayah ureuëng syok mandum. Masalah nanggroe, dumpeue masalah, tanyong bak ulama, Allah nyang peugah, "Fa idza tanaza'tum fi syai'in faruddu ilallah wa rasulih, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Apabila terjadi persoalan di antara kamu, maka segera kembali kepada Allah dan Rasul. Fas'alu ahla dzikri, tanyalah kepada ahla zikri. Siapa itu ahla zikri? Ulama yang soleh, ulama yang istiqamah, ulama yang selalu ingat Allah. In kuntum la ta'lamun, jika kamu tidak mengetahui. Sebenarnya hei ulama Abu, hei ulama babandum. Nyoe kita meulakée bak Allah soe yang terpilih untuk di Pidie Jaya. Ya, untuk konsep yang pertama, geuhei para ulama. Abu kiban cara tapeugét Pidie Jaya. Meunyoe Aceh, hei babandum ulama Abu, kiban cara tapeugét Aceh. Teuntée meunyoe Abu akan geupeugah, pinah maksiat. Karena Allah neupeugah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya penduduk bumi ini, kata Allah, beriman dan bertakwa kepada Allah, Allah neupeugah akan kamoe buka, lafatahna, bit-bit, wahai Tuhan. Lafatahna, sungguh, kata Allah, kami buka keberkatan dari langit dan keberkatan dari bumi. Walakinna kadzabu, tetapi kebanyakan mereka, kata Allah, mendustai Allah. Fa akhadnahum, maka kami azab mereka, kata Allah, bima kanu yaksibun, karena usaha mereka. Mi dan ayah, seandainya asoe nanggroe nyoe meuiman, meunyoe tahôi ulama, bah peugah lé Abu, beuet rata meulasah beuna. Beuilaksanakan. Kemudian beuet, pukon aneuk muda beuna. Kemudian teumpat maksiet tôb. Kemudian korupsi bék na, bank-bank riba tôb. Meunyoe ilakukan lé pemerintah mak, amanu wattaqau, artinya beriman masyarakat Aceh, hana ipajoh riba, ka takwa keu Allah, hana nyang tinggai seumayang, peunoh meuseujid. Kaya, meuseujid peunoh. Polisi lét ureuëng meuseujid, teuntra lét ureuëng meuseujid, peunoh meuseujid, peunoh meulasah, Kira-kira mak dan ayah ék makmu nanggroe nyoe? Makmu bukan? Makmu bukan? Contoh lôn tuan peugah, Brunei Darussalam mak dan ayah, kiban makmu. Karena ideungoe haba ulama. Dilaksanakan hukum Allah. Nanggroe nyoe hana. Hai teujeuet laksanakan. Pakon? Takot han troh investor asing. Nyoe teungoh irancang lom Sabang beulagée Bali. Hai, maka tanyoe soe mantong jeuet, nyoe meunyoe ipeugét Sabang lagée Bali, ha, meunyoe gubernur izin Sabang lagée Bali, ipeugét Sabang lagée Bali, wajéb lawan. Siap hana? Siap hana? Takbir. Wajéb lawan. Oh, droe mandum, meunyoe gubernur ipeugét Sabang lagée Bali, wajéb lawan. Siapapun. Oh, nyan awak peureté lôn saboh peureté, adak saboh peureté aliet ma jih. Ha. Nyoe kon lôn kheun keu peureté. Oh, nyan awak lôn piléh, adak pih droeneuh piléh, maka droeneuh nyang hak bicara. Karena pakon? Nyan gubernur nyang piléh lé droeneuh. Nyoe kon kana meunyoe, tapi nyoe ka ikat, ka ikat, ka keuneuk-keuneuk na. Sabab ka meurumpok ngon Luhut Panjaitan. Ram jadah Luhut jih. Nah. Mi dan ayah ureuëng syik mandum nyang lôn tuan muliakan. Jadi mak dan ayah, meunyoe asoe nanggroe nyoe Allah neupeugah meuiman, meutakwa keu Allah, Allah geubuka beureukat dari langét, geubuka beureukat dari bumoe. Takalon lom mak dan ayah. Arab, nanggroe Arab, na tom jak u Arab. Nah, nyang ka na jak na ka ya. Nyang gohlom-gohlom jak jak. Meujak mi sigoe-goe u Arab. Ya. Peubuet u Arab nangko, na nyang na peubuet lom. Nah, ladôm tapeugah jak u Arab, ke peubuet u Arab. Jak umrah. Ya, miak dan ayah, jak umrah, jak sabeue makam Nabi, ya. Nabi roh tu, beutateumé eu makam Nabi, adak hana meurumpok jak watée udeb, beutateumé jak watée bak kubu Nabi, jak tawaf Baitullah, ya, jeuet tamu Allah tanyoe. Mak dan ayah ureuëng syik mandum. Nyang ka jak-jak u Arab neukalon Arab mak dan ayah. Nanggroe Arab sepanjang jalan, ka jak dari Makkah Madinah, neukalon mi kiban tandus gunong batée. Hana bak kayée. Itanyoe mak dan ayah hon tajak. Bak u, bak sawét, bak adrin, bak rambot, bak langsat, bak macam-macam bak nyoe bukon. Nyoe bukon. Bak mamplam, dum peubak na. Tajak u Arab, ci neueu keu nyang na unta, na lam padang pasir, na le dat. Keubiri, kibas. Itanyoe tajak dum ho, manok na. Iték na. Pulom. Kaméng na. Leumo na, keubeue na, dumpeue na. Tapi, taeu teuk rakyat kiban menderita. Kemudian mi dan ayah ureuëng syik mandum. Takalon ni tengok, lam bumoe tengok, peue nyang hana. Gah na, minyeuk na, uranium na, batu bara na, batu permata na, meuh na, perak na. Lengkap mak lam bumoe tengok, tapi rakyat menderita. Lam bumoe Arab cuma minyeuk ni. Igob di ateueh bumoe hana minyeuk. Idéh lam bumoe na minyeuk, di ateueh bumoe na minyeuk. Minyeuk u, minyeuk sawét, minyeuk nilam, pulom. Minyeuk pala, minyeuk lawang, minyeuk reuet. Dumpeue minyeuk na. I Arab na lam bumoe sagai minyeuk. Kemudian tajak u laôt, eungkot dumpeue eungkot na. Sepanjang mi dan ayah sepesisir geutanyoe peunoh deungon laôt. Laôt luwah that nanggroe nyoe mak, luwah, leubeh luwah laôt ngon darat. Maka eungkot le that. Han seb eungkot laôt eungkot paya na. Tajak keu Arab nyang mita eungkot paya hana. Han patéh jak. Tapi rakyat mak dan ayah menderita. Igob seunang. Rakyat seunang. Itanyoe rakyat murat marit, udeb lam utang. Udeb lam utang nyoe mak. Hi sagai seunang. Padahai dumpeue lam glah utang. Rumoh-rumoh mutang. Moto-moto mutang. Ayo, iron bajée dak lagak-lagak ada ngeudang utang. Prabot rumoh mutang. Lé ureuëng agam tamah peurumoh, tam peurumoh mutang dah. Mi dan ayah ureuëng syik mandum. Rakyat menderita pakon? Karena nyoe hana lé takwa keu Allah. Le ureuëng nyang hana takwa keu Allah, watée geuhôi lé Allah, tapeujiôh Allah, watée geuhôi untuk menghadap Allah. Hayya 'alas shalah, mari kita melaksanakan salat untuk menyembah Allah. Geutanyoe tapeulikot. Tapeulikot Allah. Ié Arab nyoe gohlom 100 persen ya amai Islam, bék neupiké Arab ka 100 persen amai Islam, gohlom. Tapi leubeh le ureuëng amai. Watée seumayang, itôb keudée. Watée ka azan itôb keudée gob ié Arab, adak pih teungoh tameubloe, itôb keudée, tanyoe-tanyoe aju keubah inan lé bloe lé. Kon geutanyoe. Geutanyoe teungoh azan tapah keudée. Nyang meunoe na tôb tapah. Tayue lôn burung dalam. Nyang bakai. Mi dan ayah ureuëng Islam mandum. Kemuliaan Turki neukalon selama imat Erdogan. Suboh udeb, jamaah suboh udeb, maka Turki nya uroe nyoe luar biasa mak. Nya dari nanggroe nyang ka pangpo, uroe nyoe ka jeuet nanggroe nyang makmur, nanggroe nyang maju mak dan ayah ureuëng Islam mandum. Meunan cit meunyoe Aceh mi dan ayah ideungoe haba ulama, geukheun lé ulama, ci pinah maksiet, insya Allah mak dan ayah ureuëng Islam mandum, Allah akan geukirém rahmat dari langét, beureukat dari langét, geupeuteubiet beureukat dari bumoe. Nyoe mak dan ayah, teutapi uroe nyoe kon leubeh dihandalkan awak-awak luwa, leubeh dihandalkan mengundang investor asing, sang-sang asing nyan ék imé rezeki nyoe. Mengundang rahmat Allah hana tom sigoe. Meudeh keu na bak abah gubernur, demi mengundang rahmat Allah, mari kita basmi segala tempat maksiat. Nyoe kon demi mengundang minat investor asing, mari kita jaga kedamaian. Sang-sang investor asing nyan tukang rhah Tuhan sang. Nyan hana trok awaknyan sang-sang deuk teuk. Hana jiteupeue teukeudi troh investor asing keunoe kirém balai Tuhan. Mi dan ayah ureuëng Islam mandum lagée geuyok-yok baroesa. I Pidie Jaya, geuyok-yok Takengon. Ayah, geuyok-yok watée tsunami. Ho neuk plueng. Oh, teungku ilôn ka hana puléh, ilôn kupeugöt rumoh anti gempa. Ilôn rumoh ka siap teungku anti gempa. Geukirém lagée bala watée Fir'aun. Oh, watée peue? Watée nam, watée soe Karun. Geupeu'ui Tuhan. Iyue rumoh-rumoh ho neuk plueng. Na rumoh anti uet? Hana. Rumoh anti uet. Jinoe nyang na ipike ladôm hai mak kiban cara bék banjir. Karena banjir salah saboh musibah. Nyoe, ipike kiban cara bék banjir, kueh lueng, kueh krueng, bék banjir. Ka jeuet ilée. Meunyoe geubi bala banjir, meunyoe banjir lagée banjir baroesa jeuet kueh krueng. Ma meunyoe banjir lagée Nabi Nuh, ho krueng-krueng. Gunong-gunong ngop. Ayo. Meunyoe geuneuk bi bala lom lé Allah, geubi bala hana geubi ujeuen. Ci bayang siat, na iseumiké lé peumeurintah ngon ulée, ngon ulée nyang gleh lé DPR na iseumiké. Na iseumiké lé DPR, na iseumiké lé gubernur, na iseumiké lé kepala dinas nyan. Meunyoe geupeukueng lé Allah, nanti lé presiden meunyoe geupeukueng lé Allah kiban cara kuanti. Meunyoe banjir ka jeuet kukueh lueng. Aya. Ya, meunyoe geukueng, peue takukueh. Woi u langét kuboh, nyang na ié. Ya boh langét na ié peue na. Ka iseumiké ngon utak lé sigoe-goe. Bék ngon teuôt. Hana iseumiké nyan. Maka mak dan ayah ureuëng syok mandum, Nabi neupeugah, "Qiwamud dunya bi arba'ati asya." Gét nanggroe dengan peuet peukara. Pertama, dengan ilmu ulama. Maka gunakan ilmu ulama. Pakai ilmu ulama. Jak bak ulama. Seubeunarnya presiden nyang harus hôi ulama-ulama nyang istiqamah. Tanyong kiban konsep peugét nanggroe, karena nanggroe nyoe diperjuangkan oleh para ulama. Nanggroe nyoe mak dan ayah geulet penjajah dengan berkat doa para ulama, dan langsung bahkan yang pimpin perang adalah para ulama. Teungku Chik di dalam ulama ya, kan kau ureuëng biasa ya. Nyang lét penjajah dan Teungku Chik laén, mak dan ayah ureuëng syok mandum, meunan cit di daerah-daerah laén. Ulama nyang lét penjajah, tapi uroe nyoe hana yum lé ulama mak. Ureuëng syok mandum. Kemudian yang kedua, bi'adlil umara. Adénya pemimpin. Pemimpin beuadé. Pemimpin beuadé, kiban adé, beusaban. Kaya, ya, makna adé, peuguna sesuatu sesuai dengan hak. Kon beusama. Peuguna sesuatu beusesuai dengan hak. Umpamanya, aneuk miet, di nyoe na dua boh aneuk miet. Saboh aneuk miet umu 1 thon, saboh umu 10 thon. Nyang kiban adek, nyang umu 10 thon tabloe bajée rayeuk, nyang umu 1 thon tabloe bajée ubit sesuai dengan kebutuhan. Nyan adé keuh. Bék nyoe adé tapeusaban. Bloe bajée sabe-sabe. Pakon bloe sabe nyan adé tu. Awak geupeugah beuadé tu. Jadi adé beusabe bloe bajée. Nyan kon adé nyan. Nyan mak. Lôn tanyong bak droe mak dan ayah, soe le butuh akhirat ngon donya? Soe le butuh akhirat ngon donya? Soe le peureulée iéleumé akhirat ngon iéleumé donya? Hai. Soe le peureulée iéleumé akhirat ngon iéleumé donya? Bandum-bandum jaweueb le iéleumé akhirat. Ayo, tanda mantong warah. Galom pungo. Hai mak hai. Alhamdulillah mantong warah nyoe. Mantong tajaweueb iéleumé akhirat leubeh peunteng. Teuma takalon tu uroe nyoe. Rumoh sikula ngon dayah. Na saban jiteumiké lé peumeurintah? Na? Guru sikula ngon guru dayah na saban? Hana. Soe le ibi? Kon lé guru dayah. Lôn piké lé guru dayah. Guru dayah mak dan ayah, ureuëng Islam mandum ibi 200 ribée sibuleuen. Nyan pih kon mandum. Meunyoe na guru 30, ibi 15 droe. Nyan pih na puhée teuh, gata su ié linot lampa, ié linot lampa rion. Payah rekom nyoe, rekom jih, rekom pak nyoe, rekom pak jih. Nyoe lôn kujok keumai. Oh, ijah Teungku, neupeugah proposal. Neupeugah ijah. Neupeugah ilong hai Teungku payah rekom nyoe, rekom jih. Neupeugah ilong dah. Oh, hanjeuet Teungku. Nyan hanjeuet cok awak droe. Mi dan ayah ureuëng syedara lôn muliakan. Jadi mak dan ayah lôn muliakan, 200 ribée sibuleuen. Peue péng 200 ribée sibuleuen? Meunyoe taduek i kota meungarah ék nanti. Meungantok ék nanti. 300 ék 2 ribée. Sibuleuen neukira aju padum gatot ék nanti. Gaji nyan. Ya, peugah lom gaji, kamoe gaji, kamoe angkat harkat martabat dayah, kamoe bri gét badan dayah, dinas dayah. Mi dan ayah ureuëng syedara mandum. Barô kira hak angkat harkat martabat dayah, guru dayah beusaban minimal lagée guru sikula. Minimal. Kamoe kon beungéh ni. Kon sang teungku dayah sang hana péng ka lakée-lakée meunan. Kon, insya Allah. Alhamdulillah, na péng. Igoe ék moto, kamoe ék moto cit. Ha, na rezeki bila Allah, tapi toh keuadilan nyang peureulée peugah. Toh keuadilan. I teungku dayah, 24 jeuem seumeubeuet, mak. 24 jeuem seumeubeuet. Pakon lôn peugah 24 jeuem, geujaga aneuk 24 jeuem, aneuk geutanyoe bak dayah-dayah. Beungoh seumeubeuet. Luhô, duha seumeubeuet. Luhô seumeubeuet. Malam seumeubeuet. Suboh geupeugah ureuëng. Jak mita guru sikula, na nyang peugah ureuëng suboh. Lôn lakée meu'ah bak ibu-ibu sikula, lôn lakée meu'ah bak guru-guru sikula. Nah. Doh, doh. Geutem jak peugah aneuk ureuëng mak. Kon aneuk geuh, geutem jaga. Lagée geujaga aneuk droe geuh, beuban luar biasa. Geutem jaga, geutem siap geujaga aneuk bansa. Bék neupiké proyek, nyan si teungku peugah-peugah dayah si proyek. Na nyang keuh nyan bék piké hana. Ideh bak kamoe macai keunoe. Nyan si proyek teungku kan. Ipiké lé le that péng. Pat proyek. Dum na ibi. Mi dan ayah, kon proyek, teuma teungku ikhlas lillahi ta'ala, sayang keu umat, sayang keu bansa. Yoh barokon hana ibantu na keu ulama peugah dayah peusi proyek. Nyan dayah Kuta Krueng, padum treb kah? Pajan ibantu barosa. Dayah Mudi, dayah Abu Tumin, dayah abu-abu nyang laén, treb-treb kah? Pajan nyang ibantu barosa. Peue jak peugah dayah proyek. Jeuet keu Abu geupeudeb dayah tanpa bantuan. Nyan dan ayah ureuëng syedara mandum. Tapi uroe nyoe mak dan ayah, tidak ada keadilan untuk guru dayah dan dayah, mi dan ayah, untuk peucerdas bangsa, peuseulamat bangsa, donya akhirat. Hana diseumiki maksimal mi dan ayah ureuëng syedara mandum. Tapi meunyoe keu nyang laén le. Ngon nyang adé boh hana. Adé boh hana. Maka hana grat nanggroe sabab pimpin hana adé. Peumimpin hana adé, hana grat nanggroe mak dan ayah. Padahai nyang bri rahmat lé Allah, seubeunarnya keu hak Allah lah nyang leubeh le, yaitu untuk mengenal Allah beuleubeh le. Karena bak dayah kheueh mengenal Allah, bak dayah kheueh ngon peugét akhlak manusia, bak dayah kheueh geudidik ureuëng zuhud, bak dayah kheueh geudidik ureuëng jujur, bak dayah kheueh geudidik ureuëng mak dayah untuk takut kepada Allah. Meunyoe hana dayah, hana peuharab mak dayah bangsa nyoe akan jeuet keu bangsa nyang gét. Hana peuharab. Hana peuharab. Pakon lôn tuan peugah mak dayah? Hana jak peurunoe bak rumoh sikula ileumé bék ria. Hana jak peurunoe bak rumoh sikula ileumé bék beuzuhud, beuzahét ureuëng, bék tamak. Hana jak peurunoe nyan. Lôn lakée meuáh. Ureuëng syedara mandum lôn muliakan. Tidak ada keadilan. Hana si masalah laén. Maka barô gét nanggroe adilnya para pemimpin. Nyang keulhée, bisakhawatil aghnia. Murah ureuëng kaya. Ureuëng kaya pakai harta untuk bantu agama Allah. Ureuëng kaya pakai harta untuk bantu fakir miskin. Ureuëng kaya pakai harta untuk bantu ureuëng-ureuëng nyang jak bak jalan Allah, ureuëng seumeubeuet. Bantu lé ureuëng-ureuëng kaya, bék taharab bak peumeurintah 100%. Peulom lagée tapeugah bunoe. Nyoe lôn lakée meuáh nyoe kon keu peumeurintah kabupaten sigoe teuk. Bék salah. Ha, sabab kabupaten mak hana leubeh le peuran. Karena bukon kanun nyang peugét lah provinsi. Kabupaten tidak banyak peran. Nyang maksud lôn pemerintah Indonesia dan pemerintah Aceh. Ureuëng syedara lôn muliakan. Jadi mi dan ayah. Berarti murahnya ureuëng kaya. Apalagi nanggroe uroe nyoe nanggroe teungoh zalim. Meunyoe ureuëng kaya han tem pakai harta, taharab bak pemerintah pih hana item sumbang untuk agama mi dan ayah, maka preh keu agama nyoe akan ancu. Aneuëk-aneuëk yatim akan jeuet keu aneuëk-aneuëk teulantar. Keu nyoe, kemudian fakir miskin jeuet keu ureuëng teulantar mi dan ayah, ureuëng syedara mandum. Sehingga janda-janda le nyang jeuet keu lonte online. Kemudian mak dan ayah ureuëng syedara mandum. Nyang keupeuet, wa bi du'ail fuqara. Doa ureuëng fakir. Jadi ureuëng fakir meudoa. Hadirin hadirat. Jadi lheueh meuninggai dua droe ureuëng bunoe, yaitu Abu Thalib dan meuninggai Siti Khadijah, Nabi gundah, maka Allah neupeu-Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad untuk Allah jak hibur Nabi Muhammad, jak peukalon syurga, jak peukalon neuraka, dan juga sekaligus untuk menerima perintah salat. Geujak teurimong peurintah seumayang mak dan ayah. Nyang awalnya geujok seumbahyang nyan limong boh watée, phon 50 boh watée. Kemudian, singkat cerita, Nabi Muhammad watée geutreun meurumpok ngon Nabi Musa. Nabi Musa geuyue gisa, gisa Muhammad lakée keu ureuëng, sampai sikureueng goe lakée keu ureuëng. Tinggai seumbahyang mi dan ayah limong boh watée. Walaupun limong boh watée, geutanyoe umat Muhammad saboh 10 ganda sama dengan limong boh 50. Alhamdulillah mak dan ayah. Walau limong boh watée, namun mantong sadum ngon 50 boh watée nyang takeureujakan ureuëng syedara mandum. Maka bék tatinggalkan lé nyoe, bék tasia-siakan mak. As-salatu imaduddin. Salat itu tiang agama. Seumbahyang nyan mak dan ayah tiang agama. Soe nyang peudong seumayang, na kheueh peudong agama. Soe nyang tinggai seumayang, na kheueh reuloh agama. Mi dan ayah, ureuëng syedara mandum, neukalon salat seumbahyang. Seumbahyang na puasa lam seumbahyang. Dah puasa dari takbiratul ihram sampai saleuem tidak boleh makan minumnya, bukan? Sama dengan na puasa. Kemudian na haji lam seumbahyang. Mana hajinya? yaitu dia menghadap Allah, yaitu hadap Ka'bah Baitullah. Ya, menghadap Ka'bah Baitullah. Kemudian na sedekah lam sembahyang atau zakat, yaitu dia beri saleuem, "Assalamualaikum, sejahtera keu ureuëng nyang na blah wie, sejahtera keu ureuëng nyang na blah uneuen, dan sejahtera keu na ureuëng blah wie." Maka ureuëng seumayang, mak dan ayah, ureuëng nyang selalu menebarkan keselamatan, menebarkan kasih sayang keu ureuëng nyang na blah uneuen, keu ureuëng nyang na blah wie. Kalian mina, geutanyoe ureuëng nyang menebarkan kesejahteraan. "Assalamualaikum warahmatullah." Sejahtera keu droe mandum ureuëng nyang na blah uneuen. "Assalamualaikum warahmatullah," blah wie, sejahtera keu ureuëng nyang na blah wie. Luar biasa, mi dan ayah, kalian filosofi salat. Artinya, ureuëng syik mandum, geutanyoe ureuëng seumayang, ureuëng nyang sayang kepada ureuëng nyang na di sekeliling geutanyoe, ureuëng nyang jaga di antara soe mantong nyang na di sekeliling geutanyoe, selalu dia menebarkan keselamatan, mi dan ayah. Ureuëng syik mandum. Ya, maka Allah neupeugah, "Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat mencegah manusia daripada perbuatan keji dan mungkar. Meunan gob ureuëng seumayang nunggu buet, buet seumayang-seumayang. Inong gob, inong gobnyan. Seumayang-seumayang nunggu. Lakoe gob, lakoe gobnyan. Seumayang-seumayang nunggu. Lakoe droe kana, lakoe gob galak. Na peue hana inong mak? Hana. Selingkuh? Hana. Nan teupeu lé selingkuh? Hana. Lôn peugah bék hana mupu. Sabab na ladôm ureuëng hana teupeu lom selingkuh. Bék lagée gampông lôn nini. Sidroe nèk tuha geutanyong bak cuco. "Co, nyang kheun selingkuh nyan peue atra, Co?" Iseuôt cok, "Nek, nyang kheun selingkuh nyan, Nek, cirit." "Oh, cirit. Lôn pike peue atra selingkuh." "Hai, Nek, nyang kheun selingkuh cirit." "Oh, rah." Rupanya mak dayah geupike nek nyan selingkuh cirit, ka ipeungeut lé cuco geuh. Geuhafai ju, "Oh, cirit." Padum uroe keumudian meucirit geuh. Simalam beungoh cirit geuh. Keumudian mak dayah, watée beungoh nek tuha nyan ka pucat geuh. Ka pucat geuduek ikeue rumoh. Itanyong lé ureuëng troh, itanyong, "Hai cupo, pakon pucat that uroe nyoe?" Geuseuôt, "Pane na beuklam selingkuh." "Selingkuh, Nek?" "Nyoe simalam beungoh selingkuh." "Tahe, hana meuteumé sôk luweue selingkuh." Nyang maksud keuneuk peugah cirit, hana teumé sôk luweue. Man kan ka salah muphom lé gob. Salah cuco ipeungeut meunoe. Keu jih iran beumupu bék ikot-ikot gob. Bék ikot-ikotan, bék grob canggu, grob cemble. Ikot grob di jalan nyoe lam seukée grob. Meunan cit meuhai, geutanyoe peugah haba gob gaul, tanyoe pih gaul. Nek-nek tuha gaul. Peugah haba keu ureuëng tuha, meungui beulaku tuboh, pajoh beulaku atra, jak beulaku linggang, pinggang beulaku ija. Artinya, lé nyoe meunurot droe teuh, bahasa meunurot droe, bék ikut-ikutan. Hadirin hadirat, selingkuhnya hai mak, zina, meuzina, lakoe droe na, mantong galak keu lakoe gob, nyan keu selingkuh. Ureuëng agam nanti peurumoh nyang sah na, galak keu peurumoh hana sah, nyan selingkuh. Bahasa nyoe kai balek-balek dum, kai peuhaloh mi. Ureuëng sidroe mandum. Nyan na gob teungku, seumayang teutap pih buet gob, buet lakoe gob mantong galak geuh, lakoe droe na. Seumayang pih na gob nyan, peurumoh gob galak geuh, seumayang na atra gob galak geuh, peujabat-peujabat inoe seumayang na pih atra gob icu. Na gob teungku. Nyan mak dayah seumayang galak beutôi. Seumayang galom beutôi. Pakon hana beutôi? Karena hana iéleumé, sehingga seumayang hana sah. La tasihul ibadah illa bima'rifatil ma'bud. Han sah ibadah geutanyoe keucuali taturi soe nyang taseumah. Artinya, mak dan ayah, seumayang geutanyoe galom sah. Pakon? Hana taturi Allah. Pakon hana taturi Allah? Karena hana iéleumé tauhid. Karena geutanyoe hana tajak beuet. Maka ureuëng hana jak beuet han sah seumayang. Maka mi dan ayah, ureuëng seumayang le, tapi seumayang hana geuteurimong lé Allah. Maka seumayang nyan han jiceugah perbuatan keji dan mungkar. Maka mari geutanyoe seumayang beubeutôi, mak dan ayah. Beutôi cara seumayang, yaitu ileumèe seumayang beuna, ileumèe meusuci beuna, kemudian beurôh bacaan, kemudian ileumèe tauhid beuna, supaya sah taseumayang, bèk hana turi soe nyang taseumah. Nyoe mi dan ayah, ureueng sidroe bandum nyang lôn tuan muliakan. Karena mi hana ileumèe. Kaya, adak pih tajak u haji han sah. Tajak umrah han sah. Taseumayang han sah. Hadirin hadirat. Ya, mi dan ayah. Kemudian, neukalon lom mak dan ayah sembahyang. Sembahyang geuutamakan lé nyoe sembahyang berjamaah. Ho ka ureueng agam. Diutamakan salat itu berjamaah. Bahkan na pendapat salat jamaah adalah fardu ain. Pendapat yang kuat, salat jamaah adalah fardu kifayah. Lam mazhab Syafi'i, pendapat yang kuat, salat jamaah adalah fardu kifayah. Maka lé geutanyoe beuna salat jamaah di meunasah, di masjid. Dum na peureulèe kifayah, Teungku. Oh, sidroe ureueng peubuet ka sah bandum kon. Beuna beulahé syiar Islam. Meunyoe ureueng Islam lam gampông nyan 100%, beumeurilah lé ureueng Islam. Karena na hadis mi dan ayah, tatanda lam gampông nyan lé ureueng munafék, jamaah suboh hana, kureueng. Meunyoe jamaah suboh ka lagèe jamaah Jumat, nyan tanda gampông nyan hana lé ureueng munafék. Meunoe tiak mita siat di Aceh. Ci mita di Aceh siat pat toh na meuseujid nyang seumayang suboh lagèe seumayang Jumat. Nah? Nah? Galom. Maka beuramé peujamaah suboh, peudeb jamaah suboh mi dan ayah ureueng syik mandum. Peudeb jamaah suboh, pajan maju Islam, watèe jamaah suboh ka lagèe jamaah Jumat mi dan ayah. Jinoe mak masjid bibir raya di Aceh. Weueh teuh. Ayo, hana paih phok lé peugöt lé laén. Nyan pi meuseujid kadang göt ladôm iphok lé peugöt lé laén. Nyang keubuet ureueng nyoe phok-phok meuseujid lam meuseujid keudroe. Dum tsunami mi hana ireuloh meuseujid. Mudah ureueng nyoe pam geuphok. Asai hana paih ulèe geuphok ju. Padahai meuseujid dan lagak. Nyang peureulèe peugah mak dayah, meuseujid raya-raya, ureueng seumayang hana. Lôn tuan mak seuring lôn woe dakwah, lôn éh u meuseujid. Karena poh-poh lhèe na ék meumoto lé tamong meuseujid. Pat meu-éh, beutong ngon bak geudong imum. Bak imum dong inan taéh. Keupeue? Supaya na soe peugah suboh. Meunyoe bak imum tadong, pasti bak imum dong taéh, pasti geupeugah. Tapi mihai na sigoe-goe, poh 10 jaga. Tingat teupeukah hana geupeugah, peue imum gata kai. Hana geupeugah, pih mungkée. Pasti geupeugah bak imum, bak imum dong taéh. Rupanya cék punya cék mak dayah, rupanya meuseujid nyan hana soe seumayang. Nyoe mak dan ayah, meuseujid cuma uroe Jumat seumayang. Ureueng syik mandum. Keupeue seumayang jamaah mak dayah? Supaya doa nyoe leubeh mustajabah karena tadoa berjamaah. Yang kedua, geutanyoe belajar pada berjamaah cara bermasyarakat. Neukalon cara bermasyarakat mak cara bernegara na lam jamaah. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Lôn tanyong bak droeneuh mi. Imum seumayang, toh leubeh göt? Imum seumayang toh leubeh göt? Ha? Imum seumayang kiban? Imum seumayang, mak dan ayah ureueng syik mandum, geuyue. Peue kheun cara dong imum seumayang? Lôn peugah lé cara dong imum seumayang. Ya. Watèe imum salah, itegur lé jamaah. Nyoe bukon? Kheun subhanallah. Imum hék takheun subhanallah, teutap gobnyan buet droe geuh. Ka keuh lé geutanyoe. Meunyoe ka salah, jeuet keu binasa, ka geusujud bak jatah rukuk, nyan taparak. Parak. Meunan cit peumimpin nanggroe, salah tegur. Hék tategur hai patéh, parak. Atawa ka geupeugah nyang kon-kon. Ayah, lheueh taparak, lheueh seumayang, peuteubiet ureueng nyang ka geupeugah nyang kon-kon. Ureueng syik mandum. Kemudian imum meunan cit. Imum. Imum seumayang, meunyoe lam gampông mi dan ayah ureueng syik mandum, na dua droe ureueng. Ha? Na ureueng malém, na ureueng saleh. Wak na nyang malém, na nyang saleh. Ladôm malém mantong hana saleh. Nyan dahulu nyang saleh. Gambat. Dahulu nyang saleh. Kemudian saban-saban saleh. Saban-saban saleh. Dahulu nyang leubeh tuha. Saban-saban tuha. Ya, saban-saban tuha. Saban saleh, saban malém, saban tuha. Dahulu nyang, toh dahulu? dahulu nyang leubeh awai duek lam nanggroe nyan. Saban-saban awai, saban-saban lahé, saban-saban awai, saban-saban malém, saban-saban saleh. Dahulu nyang ka meukawen. Trok meukawen keuh. Saban-saban meukawen. Saban-saban na peurumoh. Dahulu teuh tari peurumoh. Ka. Saban-saban tari. Dahulu teuh nyang le peurumoh. Ha? Mi dan ayah ureueng syik mandum. Artinya lam salat itu geudidik tanyoe cara bernegara. Maka ureueng syik bandum mi dan ayah, bicara menuju 2019. Menuju 2019. Geutanyoe wajéb piléh imum nanggroe, yaitu ureueng nyang saleh, ureueng nyang gét, ureueng nyang jroh. Artinya, deungoe peunutôh ulama. Deungoe peunutôh ulama mi dan ayah. Deungoe keumando ulama. Bék lé nyoe teupeungaruh ngon péng. Bék nyoe teupeungaruh ngon dana, ngon bantuan. Bék teupeungaruh ngon péng. Karena ureueng syik bandum, bék tapeubloe agama ngon péng. Bék sampai teupiléh antek-antek PK. PKI na deungoe? Na deungoe? Bék lé nyoe dua goe rhot lam ruhueng nyang sama. Bék teupiléh antek-antek PKI. Bék tapiléh peumimpin nyang ipeuék oleh partai pembela Ahok. Na deungoe? Bék tapiléh lé nyoe mi dan ayah ureueng syik bandum peumimpin nyang bela aséng dan aséng. Karena pakon? Meunyoe sigoe teuk mak dan ayah nanggroe nyoe lagée nyoe, artinya tajok bak ureueng-ureueng nyang ipeuék lé partai munafék, preh mak dan ayah, kolom agama berhasil dihapus bak KTP. Preh mi dan ayah ureueng syik bandum. Lam dayah-dayah hanjeuet beuet lé kitab-kitab kunéng. Pakon? Sabab na bab jihad. Preh LGBT disahkan mak dan ayah. Jinoe teungoh ka dilegalkan LGBT. Jinoe ka dilegalkan LGBT mak. Nan teupeu LGBT ni? Nan teupeu. Lagée lôn peugah meunoe, bék neupike RBT lé. Ikheun lé aneuk mak lôn kutamong LGBT keudeh jeuet. Jeuet neuk nyang na péng. Dipike, dipike ma dari RBT. LGBT nyan hai mi hai, kawöm Nabiullah Lut atau kawöm Sodom. Ya, meunyoe lam kitab geukheun liwat. Agam meukawen ngon agam. Inong meukawen ngon inong. Agam rubah droe keu inong. Inong rubah droe keu agam. Nyan geukheun LGBT jinoe ka legal di negara geutanyoe, ka dianggap itu hak asasi di nanggroe geutanyoe mi dan ayah. Ka dianggap hak asasi manusia. Berarti ka dianggap hak asasi manusia. Dianggap ureueng agam kawin ngon agam itu hak asasi, ureueng inong meukawen ngon inong itu hak asasi. Keputusan Mahkamah Konstitusi mak dan ayah. LGBT adalah hak asasi. Maka watée Kapolres Aceh Utara mak dan ayah barosa, Pak Untung, diberantas LGBT, didrop bencong-bencong, dibina, diprotes oleh tokoh-tokoh nasional. Diprotes, dipeugah Kapolres Aceh Utara melanggar HAM. Dipeugah Kapolres Aceh Utara tidak manusiawi. Sehingga mak dan ayah dimutasi. Kapolres Aceh Utara dimutasi. Pakon? Karena dianggap Kapolres Aceh Utara melanggar HAM. Diperiksa. Nauzubillah, summa nauzubillah, mi dan ayah. Nyang hak ka dianggap batil, nyang batil ka dianggap hak. Padahai Allah murka kepada kaum Nabiullah Lut, mak dan ayah. Geupinah Nabiullah Lut bersama pengikut, geucok bumoe Nabiullah Lut, geupeuék u langét, geutiek uyueb lé Allah, geubalek sampoe 'an uroe nyoe, meusibak bak kayée han timoh mi dan ayah bak bumoe Sodom nyan. Beungéh that Allah. Pakon beungéh Allah? Karena mak dan ayah Allah ka lheueh geupeugét geutanyoe meupasang-pasang. Geupeugét uroe, na geupeugét lawan jih malam. Geupeugét miyueb, na lawan jih nyang. Geupeugét inong, na lawan jih agam, paih lawan droe. Ci neubayang siat, mak. Meunyoe agam ngon agam kiban hi. Ék paih lagée baut, baut taikat ngon baut. Biasa baut taikat ngon mor. Ureuëng peugöt Honda geuikat teuh baut ngon baut. Kiban tanikat baut ngon baut. Na lawan droe, ureuëng inong lawan agam na pasangan droe. Si kapah jih pasangan droe. Ka nyoe mi, normal. Ureuëng agam galak keu inong nyan normal. Ureuëng inong galak keu agam, normal. Ka nyoe, meunyoe ureuëng agam galak keu agam, sakét. Ureuëng inong galak keu inong, pungo. Mak dan ayah ureuëng syik padub. Maka Allah geupeugah meupasang-pasang supaya lé nyoe tamita keuturonan. Oh, tameukawen na keuturonan. Meunyoe agam ngon inong, agam ngon agam keuh pajan na aneuk. Habéh batri-batri hana aneuk. Mi dan ayah. Tapi uroe nyoe mak dah ka dilegalkan. Bahkan apabila mak dan ayah ureuëng syik bandum ukeue keu depan meunang peureuté-peureuté munafék, tapeuék DPR, uroe-uroe teuk DPR RI daripada partai-partai munafék, maka mi dan ayah jinoe ka dirancang kan undang-undang, ka na draft undang-undang untuk LGBT itu disahkan, dilegalkan secara undang-undang negara. Artinya, apabila na ureuëng agam galak keu agam, oh geujak bak kantô keu wakét, payah peunikah keu wakét. Apa Mak Ali galak keu Pak Mak Akub. Geujak bak kantô keu wakét, payah peunikah keu wakét. Ha, geukheun lé keu wakét, "Lôn peunikah Apa Mak Ali keu Apa Mak Akub deungon jeulamé jih." Simayam. Geuseuôt lé Apa Mak Akub, "Lôn teurimong nikah Apa Mak Ali keu ulôn tuan deungon jeulamé jih." Simayam. Geutanyong lé keu wakét bak sampéng, bak saksi, "Sah?" "Sah," seuôt saksi. Peue sah, haram jadah. Ureuëng meunikah laknat Allah, saksi geulaknat, ureuëng peunikah geulaknat. Han peunikah keu wakét pih. Ipeucat. Ladôm hai teungku daripada ipeucat kan, göt tapeunikah aju. Nyang peunteng tanyoe ka hana taniet jeuet. Tapeunikah aju bék taniet-niet jeuet. Wai inoe ka meu'en kih-kih meunan. Nyang peunteng bék niet, ék ju peurumoh gob peunteng bék niet. Haba inoe ka hék deuh. Hadih peulikak, "Innamal a'malu binniyat." Hanya saya segala perbuatan tergantung niat. Hai nyan hadih, tapi pihak hadih laén. Bék nyan hadih yak mé teunuha. Hanya saja segala perbuatan tergantung niat. Puasa meunyo hana taniet, han sah. Seumayang hana taniet, han sah. Nyan bukon. Seumayang hana taniet, han sah. Puasa hana taniet, han sah. Meuzina hana taniet, han sah. Troh bak keunan meuzina hana niet, han sah. Mi dan ayah ureuëng syik mandum. Bak ureuëng-ureuëng liberal meunan mak dayah. Macam tu. Jadi, untuk alasan nyang penting bék taniet teungku. Awak inoe na dukung partai munafék, nyang penting nyoe hana taniet teungku. Dukung ju, nyang penting nyoe hana taniet. Até nyoe bak droe teungku. Nyoe iman tetap, iman nyoe hana tapeubloe, hana tapeubloe teungku. Man tadukung awaknyan, hana pun teungku tadukung aju, nyang penting péng jeuet u tanyoe. Ureuëng syik lôn mandum lôn tamuliakan. Ho ka droen pemuda-pemuda, syedara-syedara lôn bansa Aceh. Paléh-paléh tanyoe bék peubloe agama. Paléh that tanyoe kadang paléh teuh bék peubloe agama. Man teungku hana péng, meunyo hana péng bék peubloe agama. Kiban cara meunyo hana péng, meunyo hana péng peugah bak kamoe. Peugah bak kamoe FPI, insya Allah mudah mau berjalan mita péng yuk uroe nyoe. Atau kabit hana teuneuk péng bak ma neuh. Meuseu. Neujak u glé neudroe bui. Hah? Ideh bak lôn daerah-daerah lôn le bui. Neujak u glé neudroe bui. Ho tamé bui teungku, tamé u Medan. Saboh-saboh bui insya Allah lagot 2 juta, 100 boh 200 juta. Keupeue dak peubloe agama? Peubloe-peubloe bui nang jeuet u toke bui nyoe. Nyan bukon. Tapeubloe bui jeuet u toke bui, hana ubu. Hai maksud jih, dadeuek madak meurusan sidroe teuh hana rugoe aneuk cucoe teuh. Hana rugoe agama, Tapi mi dan ayah, meunyoe tapeubloe agama, tapiléh partai munafék, sama dengan peubloe agama. Pakon mak dayah, man urusan teungku awak DPR, urusan ngon agama? Neukalon mak dayah, meunyoe le partai munafék lam DPR RI, dikuasai kursi DPR RI lé awak-awak munafék, akan disahkan undang-undang sah meunikah agam ngon agam. Iteubiet buku nikah. Peue nyang teujadi mak dan ayah? Nyoe keuh mak dan ayah ureuëng syik mandum bék tapike peue putra dia. Maka hareuem, maka Habib Rizieq geupeuhareuem bri dukungan keu partai munafék. Dah partai munafék, mita keudroe partai peundukung Ahok bék lôn peugah ilôn malam nyoe. Tanyong bak Syekh Google tu. Wahai Syekh Google. Ya. Wahai Mbah Google, soal jika ada orang, yang manakah partai-partai pendukung Ahok? Untuk pasti, isu Mbah Google jawab bahwa partai-partai pendukung Ahok satu, titik-titik, dua, titik-titik, lhèe titik, dan seterusnya. Ya. Dan nyang keudroe, jaweueb keudroe. Ya. Mi dan ayah, ureuëng syik mandum. Meurusan mak, meurusan. Ureuëng syik mandum nyang dimuliakan. Apalagi calon presiden. Apalagi mak dah calon presiden. Nyan tanyoe wajéb tameudoa bak Allah dan tausaha ureuëng syik mandum agar presiden ke depan terpilih dari ureuëng-ureuëng nyang ya keu Allah dan sayang keu geutanyoe. Walaupun han saban that lagée khalifah Amirul Mukminin, walaupun han saban that lagée Iskandar Muda, karena nyoe meurok akhé jameun. Minimal lagée tapeugah meunoe, nyang meurumpok si paléh ngon si gét, dah piléh. Dah piléh. Paléh si gét, piléh si gét. Meurumpok sama-sama gét. Untuk nyang leubeh saleh. Apalagi nyang meunoe tatanda nyang lé partai munafék. Jeulaih. Hana payah ulée. Kaya. Ureuëng syik mandum nyang lôn muliakan. Nyoe mi dan ayah. Ya, jadi seumayang nyoe mendidik geutanyoe untuk cara bernegara, cara bermasyarakat, cara nyang udeb mi dan ayah ureuëng syik mandum, cara berpolitik. Maka lé nyoe sembahyang nakeuh tiang agama. Ureuëng syik mandum nyang lôn muliakan. Ya, maka pesan lôn tuan terakhir. Mari lé geutanyoe tingkatkan persatuan, jaga agama, jaga nanggroe, jaga bangsa. Meunyoe lé geutanyoe han tatem bersatu, maka mi dan ayah preh musoh geutanyoe diseurang geutanyoe, geutanyoe han ék talawan karena geutanyoe terpecah belah. Maka walau beda pilihan, walau beda nyoe awak droe teungoh keuneuk menghadapi pilkada, bék paki sabe keudroe-droe. Oh ya, hana guna tamupaki. Bék paki sabe keudroe-droe, bék saling menyalahkan, bék saling, apa kheun lé nyoe, paki keumuen ngon apa, paki adoe ngon aduen, bék paki mak dan ayah ureuëng syik mandum. Gunakan hak pilih masing-masing. Kemudian, yang berikutnya, mari bersatu untuk bela Islam, yaitu meunyoe neutem lôn selaku ketua FPI mengajak masyarakat gampông nyoe dan sekitarnya, meunyoe neutem bergabung dengan FPI. Meunyoe nyang tuha-tuha siap untuk jadi pengurus kabupaten, neulapor bak kamoe, insya Allah akan tapeuruh lam pengurus kabupaten. Nyang jeuet keu pengurus kecamatan, insya Allah akan tapeuruh keu pengurus kecamatan, siap keu pengurus kecamatan. Siap jadi pengurus tingkat gampông, tapeuruh tingkat gampông. Mudah-mudahan ukeue beuna FPI rata gampông. Mana tanyong keu peue FPI, teungku, keu meucéh FPI laén han jeuet-jeuet. Teuma lôn peugah FPI karena mi dan ayah uroe nyoe alhamdulillah FPI ka terbukti salah saboh ormas nyang istiqamah membela Al-Quran, bela Allah, bela Rasulullah, dan bela ulama, dan dipimpin oleh zuriat Rasulullah, oleh para habaib, para sayyid, mi dan ayah nyang le dalam FPI. Kemudian oleh para kiai, para ulama, para teungku le dalam FPI. Dan alhamdulillah, ulama-ulama besar Aceh, mandum-mandum mi dan ayah, uroe nyoe memberi dukungan kepada FPI. Karena FPI adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, mazhab fikih Syafi'i. akidah tauhid lah peungikut Asy'ari, hana peue ragu, saban ngon ulama geutanyoe. Kemudian, meunyoe na FPI rata gampông, insya Allah PKI 'oh neuk tamong u Aceh, payah teumike tujoh kali lipat. Payah teumike lé, payah pike lé, hai ditamong meulakao. Karena pakon mak dan ayah? Alhamdulillah, FPI nyang na di kabupaten laén, di daerah laén. Ya, alhamdulillah, ka terbukti ék geucegah, ya, segala bentuk, ya, PKI termasuk lam ban-ban nyoe ureuëng pungo. Kemudian nyang muda-muda tamong lam laskar. Tamong lam laskar. Ya, alhamdulillah malam nyoe na hadir Panglima Pidie, Pidie Jaya, yaitu Teungku Jalak, Panglima Pidie Jaya. Tamong lam laskar LPI nan. Nyang muda-muda tamong lam laskar pembela Islam. Nyang tuha, nyang santri tamong lam FSI, yaitu Front Santri Indonesia. Nyang, pokok mahasiswa tamong lam FMI, Front Mahasiswa Islam. Nyang jeuet-jeuet dakwah tamong lam LDF, Lembaga Dakwah Front. Nyang inong-inong tamong lam MPI, Mujahidah Pembela Islam. Teuma tanyong droe keupeue ureuëng inong nangku, peureulée ureuëng inong. Meuhana ureuëng inong, kamoe agak han keumah. Ya. Han padé. Kamoe hampah sabe agam. Maksud jih hai mak hai, meunyoe na teumpat maksiet na lunte, meuseugée kamoe pernah trok teumpat lunte Banda Aceh. Nyan meunyoe bak kamoe agam neuyue hai mak takot meusangkot serba inan. Kamoe agam kreueh-kreueh, kamoe agam meunyoe meurumpok ngon ureuëng inong leumoh, banyak agam. Nyoe bukan ureuëng agam. Oh, nyoe ureuëng agam. Kreueh-kreueh nyoe ureuëng agam, oh, meurumpok ngon ureuëng inong leumoh nyoe bukon. Keujeuet droeneuh ureuëng inong hebat, ék neupeuleumoh ureuëng agam. Hebat, ureuëng inong hebat. Gawat ureuëng inong, ya. Keujeuet mak beuna ureuëng inong nyang baréh-baréh bas maju lam medan juang. Meunyoe na ureuëng inong, ureuëng agam talo, talo musoh maksud jih. Talo musoh. Karena pakon mak? Meunyoe na teumpat lunte, meuseu kamoe agam yue tham ni, lagée kamoe pernah di Banda Aceh, hai mak meutrok teumpat lunte. Watée kamoe geurebek teumpat lunte, watée tatulak pintoe, tabuka pintoe, ban taeu lunte hana sôk bajée, hana sôk luweue, meusikrek tameuneuk. Ho taneuk peukeue mi. Tangieng hana mangat. Oh tangieng takot mangat. Ho neuk jak. Taplueng. Raseuki kira. Lunte. Ai kira ada yang alah, dilanjutkan ju jih. Mangka serba salah. Adoh beugok. Takot-takot igroe ateueh deuh. Lunte inoe bèk pike yo, mi lunte jameun nyoe. Malée, lunte inoe hana malée lé. Oh, takheun lunte inoe beungèh dah keunoe lom. Ban takheun hai, beungèh. Ikheun nyoe, urusan droe. Irok ék nyoe, Tuhan. Nah. Ya, mi bèk pike peue lunte inoe, lunte ka berpengalaman, ya. Lunte ka profesional. Lunte mé kula. Lunte jameun nyoe hana jak kula. Lunte inoe ma, mahasiswa tu. Nyoe bukon? Mahasiswi tu nyoe. Ha, ma, awak hebat nyoe lunte tu. Awak carong. Ha. Awak ibu-ibu tu. Ka carong, ha. Ka profesional. Lunte profesional. Jadi mi dan ayah ureuëng sigoe bandum, bahkan uroe nyoe ka bebas hukum. Hah? Lunte-lunte profesional bak meunoe jih. Ibuka rahsia. Kali keubah data, carong lunte profesional. Sira meulunte keubah aju HP deh, peuduek aju. Ha, meunyoe pejabat-pejabat, irekam. Oh, idrop. Ya, hanya drop kai. Ha, cit keuneuk drop. Nyan data. Data na mandum, maka ipeuleueh mak lunte lé nyoe. Meunyoe hai peuleueh, ha, dudoe dum bocor rahsia. Nyang keujeuet ka ipeuleueh. Nyoe bukon? Meuhai bocor rahsia. Pakai peuleueh. Bocor rahsia peujabat-peujabat. Bak lunte na data mandum soe-soe nyang na jak bak jih. Pasien-pasien ituri mandum, leungkap data pasien. Bèk neupike jilat-jilat, lunte profesional. Data nyan dijadikan midayah ATM. Ngon pejabat. Ha? Pak, lôn moto, Pak. Mai peugah, "Pak, hana moto, Dik." Hana moto, bocor. Meunyoe hana binyoe, peugah jih. Wah jih peujabat nyan keu cok atra rakyat, bloe moto lunte. Pane péng man neugara? Pane teumike keu aneuk yatim fakir miskin? Gét peugah meunoe. Aduh, ijok keumai duek. Nyoe mi kan? Lunte ka carông nami. Maka hana ampôn utang bak kamoe agam, takot kamoe agam pih. Aku reuloh droeneuh. Keu jih lôn lawét nyoe mak ka jareueng lôn kirém keurebek teumpat lunte, laskar ka jareueng lôn kirém. Ha, toh beugöt. Ka keuh tademo peumeurintah. Takirém keurebek teumpat lunte. Takot laskar-laskar meusangkot inan. Awak kon lunte jameun, lunte jameun nyang iplueng tapi ya. Lunte nyoe ya hai, ya hai. Kacak deh lom. Ayo mi, ka mayang. Meuyak beukat, meuyak peureumeundan. Kamoe peureunah hai mak meudrop teumpat lunte, meudrop lunte Banda Aceh. Mumè bukan tok FPI. I lam peunurut. Watèe eu poto lôn tuan bak nyan peugah, nyan lôn turi lôn. Awak gampông lôn. Itu je peugah lom awak gampông ni. Emang hi awak lôn seumawé lunte nyan. I eu poto lôn, main abak nyan, peugah nyan awak gampông lôn kan. Ipike jih bai peugah awak gampông lheueh. Ipeugah ketua FPI awak gampông lôn, ipike lheueh. Ya seumalée lôn ipeugah awak gampông. Itu je peugah, emang lunte nyoe ka hayeue mi. Maka peureulèe ureueng inong. Ureueng inong hai mak hai untuk talibatkan ureueng inong, grebek teumpat lunte. Meunyoe droeneuh ureueng inong neutem, insya Allah gadôh lunte. Lunte nyang bak droeneuh mak siap untuk tabeurantah lunte. Pakon beureudah. Peue na lunte lé lakoe nyoe puléh. Hana peugah nyoe. Cit sot beukompak sigoe, meuhan sot meuri, kuturi that badan, kuturi that droeneuh. Hai meuhan. Cit sot beukompak, meuhan sot meuri lunte. Na pakat lé geutanyoe, lé droeneuh ureueng inong tabeurantah lunte di Aceh. Na pakat. Takbir. Alhamdulillah, hana lunte gampông. Meunyoe pakat, insya Allah mak dayah enteuk neumupakat sigoe tajak u Banda Aceh, tamé capli, tapéh capli mirah. Ya, capli mirah tapéh, capli ubeut. Nyang masak tapiléh, tapéh saboh reugam sapo, tapasoe lam plastik, tagrebek. Ya, laskar capli rawit, laskar cabe rawit. Senjata cabe rawit. Ya, mak. Tadrop lunte, taboh capli. Tapleue capli beumirah. Lunte paléh. Gara-gara kah lakoe-lakoe kèe hana meuho malam. Tapleue beumirah. Maksud jih capli beumirah. Abah Yub ngon Abah Ateueh tapleue saja. Keu likot, taeu likot han. Hana pujok lé bak awaknyan, ipeuleueh. Nyo bukon? Nyo bukon? Ureueng agam kiban pakat? Ureueng agam hanjeuet. Tayue pleue nyan, kon nyan ipleue. Kon capli droe keunan, capli-capli rhot. Hana rhot até tu ureueng agam. Kon nyan ureueng agam ngaku keuleumahan tanyoe. Kon nyan ureueng agam. Nyan ureueng agam leumah mak, leumoh. Atra na buet nyang jeuet tajok bak ureueng agam, na buet nyang jeuet tajok bak ureueng inong, bagi-bagi tugas. Bagi-bagi tugas. Mi dan ayah. Nyang maka ureueng inong peureulèe lam MPI, barisan ureueng inong untuk berantas lunte-lunte jinoe mak nyang na di Aceh. Taeu keu iklik man. Sabab hai mak meunyoe na teumpat lunte nyang susah droe sini. Nampak teuh man mak. Lôn tanyong bak droe mak, meunyoe na teumpat lunte di Aceh, lunte ka jai that mak, lunte online, bak inoe ka main HP mak. Main pike keu jameun. Inoe main HP, kirém laju bak Facebook. Ha, lumbôi HP lunte. Ha, tinggai peusan sagai. Ka beubaih dah mi. Barokon online, peusan baju online. Peusan pulom. Kan droe kan sering peusan-peusan bajèe online kan? Jilbab online, bajèe online, luweue online. Ha? BH online. Lawét nyoe ka model peusan barang online. Pike mak. Di na gampông nyang ureueng agam nyang online-online. Na apa nak? Nyan teuh han. Mudah that ma inoe. Nyoe hana batah mak meuka main online. Meunyoe barokan payah jak bak teumpat, oh, gulôh bak perbatasan Medan ni meulonte. Inoe hana payah jak mak, hana payah jak keudeh bak perbatasan Medan. Tinggai duek i rumoh, eu neumui HP, peusan rot online, janji pat meureumpok, jadi. Maka na peungakuan sidroe ibu mak. Sidroe ibu di Banda Aceh meungaku bak wartawan, lakoe jih ka jiéh leubeh 50 goe ngon lonte. Naudzubillah, summa naudzubillah. Péng habéh, dumpeue habéh mak. Lakoe jih peujabat, iéh 50 goe leubeh ngon lonte. Keupeue teuh lom mak? Oh, geupuwoe peunyakét ho keunong mi? Ho keunong? Keunong bak droeneuh peunyakét meunular. Keunong bak aneuk droeneuh nyang dara-dara peunyakét meunular. Maka ho adék lôn nyang dara-dara, ho droeneuh mi euk, ka jeuet beurangkat beudôh banmandum, jak seutôt mandum pat meunyoe neuteumé lonte. Neumupakat, neumé capli Cina, neupéh, neupleue, bah jak lét ma lonte dari Aceh. Insya Allah mi, iplueng hai tema, han puléh sabab meucapli keu ureueng nyan mi, buet-buet dai-dai klik. Hana iteupeue culok nyoe. Ngai peupuléh. Hai, hai. Peurai nyoe boh nyang puléh keu ureueng. Wahai boh seulendé. Jrai ha. Adak meukamoe jeuet mak, kamoe ka meutem. Ilôn adak lôn tujeuet, lôn tem jak boh sabe, mak bahaya teuh. Ha, toh peugah lé mi hai, tajok bak awak nyan ipeuleueh. Kaya. Meunyoe tapoh lé haba meunoe. Kamoe agam neuk poh ureueng inong, kai peugah. Teuma droe ureueng inong. Hana pat poh. Ha? Meunyoe droe sabe inong mangat, neumeugui-gui ju nyan. Awak ka biasa mulia-mulia sabe inong. Hadirin hadirat mak dan ayah yang dimuliakan. Bahaya that mak dan ayah lonte nyan. Teuma na nyang kheun hai teungku nyan kon meunyoe ureueng agam han geutem, ureueng inong pane na salah. Nyan kon ureueng agam cit salah gata droe geuh. Ék nyoe meunan mi. Ha? An-nisa'u imadul bilad, wahai Nabi. Ureueng inong tiang nanggroe, idza saluhat, saluhat bilad. Meunyoe gét ureueng inong, gét nanggroe. Wa idza fasadat, fasadat bilad. Meunyoe brok ureueng inong, brok nanggroe. Meunyoe droeneuh gét mak ureueng inong gét, insya Allah ureueng agam hana tuha beukeue. Ho neuk jak mak. Ureueng inong gét, ureueng inong meucadar-cadar, ureueng inong muslimah, watèe geutanyong lé ureueng agam ho ka jak dik, iseuôt, bèk lé that peutanyong bang. Teunginggik ni agam ju. Ya. Iban nak rayu jih iban. Mam nyang tateumanyong ho jak dik, jak nan bang, jak bang jak. Hai kamoe agam. Atra kana. Hai meujak ong bazir. Ya, maka mak ureueng inong sangat penting beugét. Karena wahai Nabi, gét ureueng inong, gét nanggroe. Maka taharapkan bak pemerintah nyoe untuk peugét ureueng inong, lonte-lonte beusegera ditangkap dan apabila peureulèe diusir dari Aceh. Mi dan ayah ureueng syik bandum dan cambuk lé ureueng Madinah nyan. Nyan boh sithon, yaitu usir dari Aceh. Nyoe keuh mi dan ayah. Maka meusaboh deungon FPI, mudah-mudahan beuramé geutanyoe, mudah-mudahan semakin kuat perjuangan geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Mari jinoe mak tabeuet jaroe tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma hassil maqasidana wa muradana fid daraini ya mujibas sa'ilin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahman wasi'a wa rizqan halalan thayyiba wa anta khairur raziqin. Ya Allah, ya Azizu, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Mujibas Sa'ilin. Hana laén bak kamoe meungadu dan bak kamoe meulakée keucuali bak Droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Ghaffar. Neupeuamphon desya dua ureuëng syiek kamoe, ya Ghaffar. Neupeuamphon desya syedara kamoe, ya Ghaffar. Neupeuamphon desya gurée kamoe, ya Ghaffar. Neupeuamphon desya peumimpin kamoe, ya Ghaffar. Neupeuamphon desya kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, birahmatika ya arhamar rahimin. Seandainya hana neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, sungguh kamoe jeuet keu hamba Droeneuh nyang rugoe, ya Allah. Kamoe hamba nyang dhaif, ya Allah. Kamoe hamba nyang le desya, ya Allah. Tieb uroe dan tieb malam kamoe lakukan keusalahan, ya Allah. Kamoe lakukan larangan Droeneuh, ya Allah. Kamoe tinggai peurintah Droeneuh, ya Allah. Kamoe pajoh peumberian Droeneuh, ya Allah. Kamoe keucab rahmat Droeneuh, ya Allah. Kamoe udeb deungon rahmat dan nikmat Droeneuh, ya Allah. Teutapi keubanyakan kamoe nyang kufur keupada nikmat Droeneuh, ya Allah. Maka neubri keuampunan keupada kamoe, ya Allah. Neubuka hidayah keupada kamoe, ya Hadi. Neubuka hidayah keupada dua ureuëng syiek kamoe, ya Hadi. Neubuka hidayah keupada gurée-gurée, keupada syedara kamoe, ya Hadi. Ya Allah, ya Mujibas Sa'ilin, ya Allah, ya Arhamar Rahimin, neuteurimong doa kamoe, ya Allah. Hana laén teumpat kamoe meungadu dan kamoe meulakée keucuali bak Droeneuh, ya Mujibas Sa'ilin. Neupeutroh hajat kamoe, ya Qadhiyal Hajat. Neukirém keupada kamoe peumimpin nyang adil, ya Allah. Peumimpin nyang yö keudroe dan sayang keupada kamoe, ya Allah. Bék neukirém keupada kamoe peumimpin nyang zalim, ya Allah. Peumimpin nyang hana yö keudroe dan hana cinta keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Mujibas Sa'ilin. Ya Allah, neupeutroh hajat kamoe, ya Allah. Neupeuanco kheueh rezim nyang zalim, ya Allah. Rezim nyang bela keubatilan, ya Allah. Rezim nyang bela asing dan aseng, ya Allah. Rezim nyang hana bela ulama Droeneuh, ya Allah. Rezim nyang kriminalisasi para ulama Droeneuh, ya Allah. Para gurée-gurée kamoe, ya Allah. Para peumimpin agama Droeneuh, ya Allah. Ya Mujibas Sa'ilin, neupeuanco kheueh, ya Qahhar. Neukirém kheueh teuntra Droeneuh, ya Allah. Neupeuanco kheueh rezim zalim lagée ka neupeuanco Abrahah, ya Allah. Neukirém kheueh teuntra Droeneuh, ya Allah. Neupeuanco kheueh rezim zalim, ya Allah, lagée neupeuanco Namrud, ya Allah. Neukirém kheueh teuntra Droeneuh, ya Allah. Neukirém kheueh teuntra Droeneuh, ya Allah. Neupeuanco rezim zalim lagée neupeuanco Karun, ya Allah. Lagée ka neupeuanco Fir'aun, ya Allah. Neupeuanco kheueh rezim zalim, ya Allah. Kamoe hana seunjata, kamoe hana daya, ya Allah, keucuali doa kamoe seulaku seunjata kamoe, ya Allah. Sebagaimana janji Nabi Droeneuh, ya Allah, bahwa doa kamoe seulaku seunjata kamoe, ya Allah. Dan sebagaimana janji Droeneuh, ya Allah, seandainya kamoe lakée neuteurimong, ya Allah, maka neuteurimong kheueh doa kamoe, ya Allah. Bak malam nyoe leubeh 40 kamoe nyang berdoa bak Droeneuh, ya Allah. Maka neuangkat aulia di antara kamoe sehingga doa kamoe mustajabah, ya Allah. Neuteurimong kheueh doa kamoe, ya Allah. Neupeutroh kheueh hajat kamoe, ya Allah. Neutulông kheueh ureuëng nyang tulông agama Droeneuh, ya Nasar. Neutulông kheueh para mujahid di jalan Droeneuh, ya Nasar. Nyang na di nanggroe kamoe, nyang na di Irak, nyang na di Palestin, nyang na di Suriah, nyang na di Myanmar dan Filipin. Neubi peurtolongan kheueh, ya Nasar. Neupeuanco kheueh musoh-musoh Droeneuh, ya Qahhar. Allahumma syattid syamlahum, wa zalzil aqdamahum, wa farriq jam'ahum, wa qarrib ajalahum. Allahumma armihim bisahmika shaib. Allahumma armihim bisahmika shaib. Allahumma armihim bisahmika shaib. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Mi dan ayah, di mana kekurangan, kejanggalan atau nyang teupeh perasaan droeneuh, mohon diperbanyak maaf. Bila na kata-kata ulôn tuan nyang kasar, nyoe bék neuboh keu até, karena mi dan ayah mungkin di luar kontrol ulôn tuan. Inoe mantong, أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نحو